ina ia tātou tūtulalai, ao tu ina mai pe tai ina mai lo na sa i tono le tātou malu nei whamole, ma muli mai ai tua ma grandkids and all the kids and everybody else whamole o mai lo i tono whamole. Loi, angai mai tonu, Linda. Ya, te wala watu le whawhine le ie whamolmole ie le ufufi ei le sā o le tina whamolmole au mai tū mai le ie o tina whamolmole ufufi ei le na kusa whamolmole rea vese se ufufi le ie o te whaftai atu e tu sai malwalau whaaloalo, o malitulai whaaloalo, i alala mai loi lalo, whamoni again may be seated. Thank you very much. Fifi alava le nganga e whawhelo ai atu, le mamalu ma le awhia o tātou potopoto le nei tu la. O tātou wheloa i mga awhita wola e peo le upu, e a tono mai pea. E nau atu turi loa ina pea lau tau soifua, ai maise o tātou taitai, lo se sao atu i luma nei. E nau au tau maua pea le soifua maua, ma le langi mama, e whatalo whatu. Ua whamaro le soifua, ai o se malosi fo'i, i lau tau au au no lau tu lai atu. Ua tau nu wai le upo le mua ngana le atu nuu. Lea ua sau le waa na tiu, tau mai le waa na tau. O lo mau pea,
langa o le waa na whao a fulau. O te whatulo atu le paia o lo wa fia, le family service o lo mātou tina peleina. O Ianeta Sufia. O lo mātou whatasi atu ma le sunga le fsosoani mua le kopo, Ron Tito. O ia fo i o se alo e whaasino le tinalea. O tasi e ma le fsosoani lua. O le kopo o le warota le nei. O le fsosoani mua fo i o ia lea o loo. Ule wha manu le nei saunina. Whasolonga le tātou pol kalama o le tā o keni ia o lo iaile a whine ia Janeta Sufia. O ia o se granddaughter e whaasino le tina fo lea. Nai whaalinga i whiatu ina atu molo tau sila fia wha mole le tātou wainga ina iauta mio mai. E le whatanga ino na ula se tapaa. O le vape. E le whatanga ina fōia na tama fia pe inu mia se pia. O ni whala au whasa aina, so o lava se vaenga le nei manu. O te tonu o potu. O au tafo le nei manu whamole uta ngia mai. O le atata wā mataloa i le pese 5, whaola o Israel. A mai au nau wala watu lea i la whawhine ia Olive, Whaimalo, Sufia. O ia lea la taitaina i tātou se te talo. A mai au nau wala watu lea i la tale i Gary Sufia, tasi fo i o grandson. Na te taitaia i tātou se mafo whaunga whale nganga. A mai au nau te tūlai atu fo i lea mo le whao wino le tātou por kalama whamolmona. Tātou pesi, whamolmona. Pese 5, whamolmole le tau pesi. Dear Heavenly Father, thank you for this lovely day. We come before you and gather to honor the memory of our mother. We ask that you bless each and every one of us.
Bless the day that it may go smooth and that our service may go smooth. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. So it's mawhalangi mo le ne ava noa. Whai se mawhawhonga whalenganga. Ai o te whamagunu atu o lea whai mawhawhonga whalenganga le whapiritania. My spiritual thought has been, I've divided into 3 parts. The first one is a scripture found in Helaman 5:12, and I'll read it to you. It says, "And now my sons, remember that it is upon the rock of our Redeemer, who is Christ, the Son of God, that ye must build your foundation, that when the devil shall send forth his mighty winds, yea, his shafts in the whirlwind, yea, when all his hail and his mighty storm shall beat upon you, it shall have no power over you to drag you down to the gulf of misery and endless woe, because of the rock upon which ye are built, which is a sure foundation, a foundation whereon if men build, they cannot fall." The scripture speaks about having a foundation in Jesus Christ. And when we think about our grandma, Ianeta, that was her. She was founded on Jesus Christ. The second scripture is found on Proverbs 31, verses 28 to 31. And it reads, "Her children arise up and call her blessed, her husband also, and he praiseth her. Many daughters have done virtuously, but thou excellest them all. Favor is deceitful and beauty is vain, but a woman that feareth the Lord, she shall be praised. Give her of the fruit of her hands, and let her own works praise her in the gates." This one speaks about the type of person that Janeta was as well. She was God-fearing. And that's what my spiritual thought is about. It's about all of us as well, being able to be founded in Jesus Christ and be God-fearing at the same time. And I'd like to be my testimony that I know this church is true, and I know that our Heavenly Father lives. And I'll leave you with a quote, and it's by Winnie the Pooh, and it says, how lucky am I to have something that makes saying goodbye so hard." Obviously, this is not a goodbye, but a see you later to our grandma. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. O te ilo le ua te atu i langi le whasani ma le whapolo. E via la le tua malona alofa. Ai o le whasolongo o le tātou bol kalama. Lea lea whasosolo atu i nei. A maea sa u tautalanga le titia. E no atu i nātu lo leo lea wanoa i usolo mātou tina. Ia ngalei, wika mauawa, whawhata walofa maleko, ile maua le sofitai pat o uso ia lo tina lo iei titona le malu nei. O mona o whailo atu lo ungoa ma lo tangata, lo ungoa sopo Sufia. O ngā tai o le whalelei ngā tai o se matu wai. O lo tau toi le toi ina ia na ia le mana mea lea e tau toi. O le ngaluenga na whaia e le toi ina lea. Sa vali atu i wharewhai whatu o le pasi. A ngai tua i whangaloa. Masalo po ua outou si la fia, o te loa ua outou i loa whanga. O le awala le alua ngai tua i whamalua. E leo se awala e uia ni ta avale le leili. Vai teimi le nei i nā taimi i aso la. O le awala e nā le savali ia a tonu. Nā le polofesa e aluela ni ta avale. O le ngaluenga sa whai e le toa inga lea. Lea ua whai ngoa ina ai au. O sopo, sopo. E savali ale toa inga lea mai atua i nei whalewha. E tau tua i lona i whangalua ono lea. Ono le manatu i lona tua lea. Sopo so. Savali so. Whamuta i le vaenga lea leua. Wata maile i ngoa le tangata lea kota latu. Ia malana whaia le tua lea e tau tau i. Ai se i whaisina o tala pupu.
I suinga e o mai o leo langa. A tātou mawhauwhau I suinga e o mai o leo langa. Tele a suinga. Suinga o se nufuanga po se alalawhanga I te nufu ai. Suinga o sau tāwala. Suinga o sau maluenga. Ia po le suinga fo o sau tu anua, tu lou. Ia po le sui fo o lau e kalesia e te ali e. Ma isi lava mau suinga o te loa nā fo I te silofia. Ai o le suinga o le o mai a matu. Mai le matu o oti, mai le matu o lau. Se iau le matu oti. O le suinga le nā. Tasi a le vaenga tutusa o mai suinga nei. Na o wha lau lau atu, wha tasi iau ma suinga o lo e ma fofau iau. O le tau wha maasani iau. Tau wha maasani na ia. E I loa le mea o tupu. A sui lau maluenga. E te tau wha maasani I winga o tamata I te tono o whalewhenga luenga. A sui lau ta avane. E te tau wha maasani fo I ta avane malona wha maima. O le suinga fo I leo langa le o mai. Matu o ola I le matu o oti. Tau wha maasani fo I Wa'u o uso mo to whawhinu. O maasani tātou le tala lelei o tātou lo le ata o le whaoratanga. O sila fia le atua o tātou manatu. O tuina mai ai tātou poloinga tātou te savavali ai. Ina ia tātou te fo I atu. He will welcome us with honor. Ai talu ai o le pule whasoifua le atua I lautou ola, I lautou soifua ma sa mātou ola. Le mawhai lava I se isi o na se ua. E le mawhai fo I se isi o na tau fia. E whai ale lango ele e whai fo I le lango moto, o le lau e moto. I so soifua ma sa mātou ola. O le tau e velo le maninoa, o le tia I le se ua, o le maa I tongi whaatou, o le pulwhana I le apoi. Ma fōa I mai e le atua, o toe a mia I le atua. Whamanu e mai le atua le tātou mawhutanga le nei awhiawhi. O le atu inatu le nei avanoa, le atu inatu loa le avanoa I a ngari lei. Ia whatasi ai ma whātau alofa, e o mai e whaisala tala, e le lātou mawhutanga ma so la uso. Ma ea le, vaenga lea no te saufu lea, no te tula, e mai lea whamulmuli mul whawawina o tātou populama. Tai mo le avanoa. Le mama futanga mani e iso. O te matua o iera ti. Ava pefia ma o I ole ai. A fia tau tami se fua se la au se ai. Ia ona whaasingo le o futango. E tori la. Ia o kongori. Ia ma o mai. Ia so se mea la pa mana o ni pa pena la wana na fai ia o whangaro na tai e te o ne matang te alofa tere ia te ia mea o mala pa mana o ai ma o mai whaasino o le la o le aina ia o kangokori
e o niu a fa pe ai mai ya ai se niu ya o wai ho di la ma mai ma wa ku fue ma wa ma kama ya va ya o ki nga ai nga ya o ke aru da ko mo la một màu ở trong ní chú là kia nó phát kia để kia thì anh một màu đeo ngang ở đây xuống rồi lỗ phải tiêu chuẩn mình biết lắm đó cho phải o te whaatai ona lea manu matango pia tui mai o te whai e se mo le mau e mo le uso lea a o iai le uso lea i wha a o au leo te iei e alanga o wilo no o tau mai o ia o le asau o walu lo la ia lea tulo walu lo lea i whai se whaari tu e se upu o ni moa o whai e supu ia o se whalai lau pele wa o mea ia pia tau maka i si uso lea ia o na momoli mai lea mo usau se ako niu sau lo le ma pe loa o fia lava o se ma tanga e pangalo ta ya kia pe yon sau no ko ye sta se o ya ni lai chula ya nge e ma ni lo ma lam la o sau ni e tu lo no ko na ma ka kali mo e mo ma to pa nau yo to sta le vo le se to tina pa ma ni le tu e ya ti to i swa ko yesu amen. O le whasolonga le nei o tātou polkalama. O le aso so oi ma le pese se lau luas furono le tātou suina le pese se lau luas furono. E interluta ai le tātou whasolonga le tātou polkalama a mai. O le pese le fifia te le tina e usu whanu. So tātou suina le nei pese a tō mo whafunga mai ia. Ia. Ya, o le ua musu mai ia le uso le ua lava tatu pokala. O le taxi 5 o lo e polokaina le wala whamole mole. Ina ia suatu whamole mole a reise lau ta vale pe a ina whamole mole lava. Ifa awa o le tatu pokala. Mai ale le tatu pese leo le ausu le se lau luasfu o pe a whainga tale ala. Ona tātou whaasolo mai lo leo le whanau o le lo matua. O le winga o le whaasolonga le whamul mole. A wala watu le ainga lo na winga i sau le tama le lo matua. Ia malona to lua tu lou. Ia malana whanau e o mai runga nei. E whai whaatasi atu la latu mona. Tātou tu whaatasi whapena. E wabel tātou taimu. A mai a tātou peso no wala watu lea ia eni. Ia mata mai lalo i le vai le au. Vaenga e la iti, ia na whae ure Ianeta Sufia. Eni a uma eni ana so umelele ma, that I would like to call upon Harmony and Connor to come into a testimony or to testify about what Mum did for you or whatever. Yeah, she spent a few months with you over there in America, so you can come and just share with us what your thoughts and feelings about Mum. A mai ai o le vaenga nai o no tu lai te foi le fa so atu ia le fa na o le tua fa moli e se lau luas fu mola
Kaya wala siya ay, nasiya whanau ya. Pamalia pala malo lang fia. Ele ai se ai nga. O ko aquele que ele pode ficar na fili mas ko kasi. At fatalo fatu le pa ia mal malo fata si malene ya so. I ai nga ho. Ai message wa te pele si senga mo. Fatai na fata si mai ne afia fi. O mawalunga ile ne ya so. Le ne afia fi ono lato awai mai. Se iku wa kula le abang wala nga o kele isang dia. Kele isang dia lang ngo ulo wala mai. E fengala vale ma mkamkala fo ma wa mafkanga malokinga. Ya se iku nga kula ngo ai sia fa nga. Sia tama matua leo malua itai. Ya malali ileo Maxwell. Oi, ai ku inga ko le mangoi fai lo ak moila ko lo sila fielo ngai kangaka. Wa wo Ani Sufia. Ako va ali pi ko page. Nang ko va ai la ya wa all favorite ali nga ko favorite. Wa au le ya la ko umai ko spoon. Can I just say my name? Hi, my name is Max. I just wanted to say something about my beloved grandmother, Janeta Sufia. I really loved hearing her say good morning to me every day. I think I'm really going to miss that now. Hi everyone, my name is Maluai Tai, and I grew up with my mama, and I grew up with her in her home. She always took care of all of her grandchildren, and something I really miss about her is her cooking, but also just mainly her presence. I wanted to say something in Samoan, but I'm sorry, my Samoan isn't very good. So You can say it in Indian. Manuelo Malanga Mama. Say these things in the name of Jesus Christ, Amen. Ia lava se lava ni okay lo inga ia ngeka se koe age na ka me lenga fai I Sydney aka kele yo kele lava winga lo kinga ki fia fa soa ko ai o sikinga ya lofa sikinga le leilanga kuka ia pe ko falongolongo ko fo ilai moli mau au solo tina ila to umalaman mato au wai waro tits wai si singa mo awala ia ko ki fe kai me ya ula vale le fai le la ka ko do ai I mafu angala le ngale ngo ula vale awale ula vale fo lo to mitile ke mang ko lo o kingai isitasio me pitisilina ta wo langa na o wo ai foi o la o endowment le malu o te whawhitai ia te ia
ona o le vai o lona tino. Aina malanga mai lava mai New Zealand e whaatasi atu ina ia awai lau endowment. And I felt blessed because for the first time I felt that she was proud of me for doing something. Tosila sila mai le ula fo i leo i lunga nei. O te mana tua I aso ua onga. I le 5 vai lava na ia o mātua. So it's time I lava mausa o whailonga le onga. Ke le aloka fia ai se ula suka laki po se ula loli. Hei le kai se ula wha ula ia. Ai kei wha usi au kama. Sao lava siok tina mai New Zealand. Au wailang wha unga. Mai Yesu I nai se ula. Whapenga fo inga laku I Amerika. I le awhinge o avea. Su I nai se ula. O te loa mo mautinoa. A whai e au wai o ia I so se whaunga lava se se whanau matu whanau. Ngā ki su inga lava lea ula. Lea langa mako ngōko ma whai lava with my nieces. Ma whanau o cousin te tam whai lava su ina lea ula na saunia ia mo matu whanau. O te whiwha matala sina tala lai titi lava I le mamawhtanga molo tina I le aso muli lava. I le aso muli lava o lona soifua. Sa maua ia le maa losi. Nga ese fo I lava le suinga o longa o langa, le suinga o nga winga whaali. Mo tosi la fia o lo tinana ma liu mai Sydney I le inga ua o alo aku inga luenga sa ai o kere ia laku inga luenga sa o alo mo moli le fale o lo so le o tuu ma lon te o lo siaki awai va ai la o le awa ia lo o whainga luenga no maava mai la ia le piki ma o le fale ai pese I wa Paulio se aso wa Yesus winga I le po le aso sa a malama le aso ngafua le anga umai le o tina nga ese fo I le whaaki ngā ua lo makua to the stage where I was tired and I was angry. And Lord, forgive me because I was saying so many bad things and I was so angry with her. Itono ta'avali. Nkangwali lo mkuwali ya kakala fuspa. Kau kakala fekoko. Alai alu ka'avali. Ngo wasole ilalo. O kango koe kapoi. O kangolola ia fosi faingal fuspa. Kango ko ulima failang fusipa. Ai kango mesio kingako sa ko ulima kau kisi. Ho kau se se mai langa la ke ikai. Ngo pungo wa kulola ia leo ke failang fuspa. Fa mau lang fuspa. I kissy my lo alafa. And she planted a kiss right on my cheek. And I guess that was her last kiss. Yeah. I winga umalo tina. Tele la mani ona winga sa o fifiai, ma sa o le fifiai. Sa o fafetai ai, ma sa o witai. Not always, Lord, one thing I knew for sure. Mom loved me the most. So, you know, what to we nalo tina el fale o lo uso. No walu ngaluenga. Ma ususuela o pese. O fapia. Ya, la usu ke la kuloa, piki lo la kenge. Ma o lo fale usuelo la pese fa uman ma misa. Le la la kama fai uso ku pese la ngalewa. O ke le imbawa ku le o sio kinga ngo ol bakuwa. Kinga inga wa abel ambulance le fal mai. Ai o tsa tono nei pese o la fa fitai le ya te ia. Wana mea la mana fai moa. Are you guys ready to sing with me? Fa mangalo o pea fai e le lo leo. Le ngai le lo leo. Ai o ki kam fai lava. This is supposed to be a private song with Mom, but I guess I'll sing it now.
Maua sesi, you're welcome to join. Ia tina ngeka, o le pese le anga o pese le aso nga vili a kuaisi aki. O la o e tūlanga whaale e tonu. Ngō pese ngā lava ngō mga au suwaku mō oi. Whaale le iei lo fi whaali ima lo wika ku ia oi. I lo lava i ti na e whawhanga whaofu ia te au. Le moe i le po ia maua Sophie le mu ave au i le aonga timunga ma le malosi mai o le la ele i whaafiti ai loa lofa whaatina. Ua maua malosi ua o mola ma o fia no fa moe ia o faia se me sili moa ele o le taui o te maua a le tali o lo manao na o tatalo i le atua ia whaumi so soifua na o tatalo i le atua ia whaumi so ia atono tatalo lava na ia te tato malava ina ia umi lava tato mafutanga tato matu a papena la tatalo molo tina na o toma faila ia umi lava se mama fukana ia e wilia sauia si optina ina mua sauia mai se mahota mana ia mo tato pe ona e sauia lalo nei te lofa tele so fiskeri so ami. Hello everyone, my name is Connor Sufia. I'm from the States in America, New Jersey. About 2 years ago was the first time I was able to meet our grandmother. And even though I haven't seen her about 19 years before that, that was the first time I met her, she always wanted to hold my hand. I remember every restaurant we would go to, she would call over my sister, Siniva, Kona. She'd pat the seat next to her. We'd sit next to her. She always wanted to hold our hands, kiss us on our cheek. And the first few days, I realized that our grandmother had a lot of love to give. And because of that, there's also a lot of love that she has for her. You know, everyone in this room is here for her. And I just wanted to thank her for creating such a beautiful family and allowing me to be a part of it. And thank you, Grandma, I love you. And I hope I can see you again one day. And amen. I'm Harmony, here on behalf of Avea, since he's not here today.
there's a saying that says, home is where the heart is. But for her, her home is here in Samoa, New Zealand, Australia, and then when she was with us in the States as well. So for her, home is where her family is. Every call, every video call, always asking, where is Connor? Where is Suniva? Asking Avea, where is Harmony? How is everyone? And she did. She had so much love and so much love for her family, regardless of where they were, what they were doing, or what had happened. Always had so much love for her family. She came into JFK. Lika, thank you for letting her come to the States and visit us. And I think that first day she came into the States and she met Avea for the first time in 20 years, shedding so many tears and being so happy. I remember on the car ride home, holding his hand so tightly, making up for 20 years of not having been able to. And then even to me, turning and giving me such the biggest hug, first time having met her. You know, she's just such an incredible, loving, loving woman for her family. Every time we had an event going on, Suniva had a softball game at 4 p.m. She's up at 4 a.m., ready to go, 12 hours early. She's always just ready to spend time with her family whenever it was, had to bring Connor something, or even just go into Philadelphia. Just first one outside, ready to get into the truck, drive that hour into Philadelphia, ready to see him. And she just always wanted to do things with us, regardless of what it was, going with Avea, traveling with him for the day, or even just riding in the automated carts herself, driving around on the boardwalk with us, and having fun, just making so many memories. And I'm so thankful that I got to spend that time with her, that I got to meet her, and then in turn, meet all of such wonderful family, because it truly is. Family is where your heart is. So thank you, amen. Au te whaftai atu ai lātou sa ngā lulu ele nei taimi, anata mai lawa le amatanga se o mai le nei taimi le tātou pōkalama. Ai o le whasolonga lea o le aso ai, o le aso mai le tamaitai le o tu. Mō le silafia o le tamaitai lea na toa o mātu nei. O loo na nofo ma le tama a le lo matua, se isi halo whasino le tina nei. Le uso ia Avea, salopo silifia mai o tau. O na nofo lātou i Amerika ia, o se ona to lua le lātou lou, ia malona tali lea, ia i malona whawhine leo au ai mai, to e sauninga o tina. Ai al whasarongo le tātou pōkalama, ia leo lea walau atua i le tō whine ia tū, mangalongo, ia ma se ona ali, whatese malalafa anau, whatese mai lunga nei. Ma e atu o mangalongo na suso o elea ma Ron, o ia leo lautou sosoani mua, sosoani mua lautou kopo. Ma ea ia Ron la wha, watusi na wha fulia ina ia tau whapupu o le tatu teimu. Ma ea Ron, ia na suso o mailea ma le uso ia po pesi. Po pesi solo na ringa o tu, Ron, po pesi. Ma ea po pese ana so maile ma filoi pa mo. Sorry, fai malo ma ana Sofia. So tu Ron po pese fai malo pa mo. Mo ia ai malo lunga nei va vai fotsa to time pa mo. O a'o tu mangalongo
Tu Sufia ane tito. O te whawhitaia ni mātua ni whana wina o nei tala lei. Ai o le taimi nei, la tu ina tu mo mole amanoa I sia o whana. Ia o sia o inga lea, pola peu lea. Ia o sia o peu lea, ia ma sia o whana o e toa lima. E toa tasi sia o atali e long whaina a wai mai. Ia la tu ina atu lava noa, I le whana. Ia na soa le matamale ainga, ai o wha uina. My name's Andrew Mangalongo and I'm 10 years old. And something that I miss about Mama is that I used to take care of her and she used to always tell me to come with her in the living room and watch TV with her. And yeah. In the name of Jesus Christ, amen. My name is Olivia Magalongo, and Mama was a very important person to me because she would be waiting in the car for me when I come back from school sometimes, and she would be like, oh, am I little? And I'd say, oh, it's good, school's going good. And when we got home, she would just sit with me. And so I really appreciate the time that we had with Mama, even the little moments that we didn't do anything, but we just kept each other company. So to Mama, I love you. Whawhitai loa lofa, Mama. In the name of Jesus Christ, amen. Hello everyone. Talofa. Olo ingo o merita mangalongo. I just want to apologize. My speech will be in English. Was born here, but the Samoans lost. This is my partner. Talofa lava olo ingo o me. I was gonna say my speech from the heart. But I knew I couldn't do it, so I've just prepared something. So bear with me if I start crying. Our beautiful Mama was a tough woman, tough in ways where she was protective of those she loved and cherished, but also tough in moments where she was well-disciplined in motherhood and her own self. She was a woman who lived by principles, always acted with courage and love, in moments where it was seen and not seen. Mama was a pillar of light to us all, and although she may no longer be here with us, with the legacy she has left, our lights won't ever be dimmed, no matter how far we are from each other or no matter the walk in life we are. And I'll always remember her as my mama who would welcome anyone with open arms, a smile, and a selfless heart. Although I may have been her granddaughter, Mama never treated me as her granddaughter, she treated me as her daughter. So sorry, Annie, I was actually the favorite daughter and the most beautiful daughter. She loved to confide in me, aka she'll rant about her children, mostly Annie, because Annie was the rebel one. And also her other children, Olive and my brother over here, Jonathan. When she would go on her rants,
It would go on for hours, so I'd have to call my mom and be like, okay, it's your turn to listen, because I got sick of it. And then Mama will stop talking and wouldn't want to talk to my mom. End the call and she'll start ranting again. And that was just her as a person. I knew she could always confide in me, which is something I'm so grateful for, because I was also able to confide in her. One core memory I will always remember was when I took Mama to a place where I would go and read my books, or a place that I just needed to relax. We sat there for hours and talked about her life and about her children. One of the moments when we were talking, I asked her to tell me about how her and Papa met. As soon as she started talking, a white butterfly came and landed on her hand. She looked at it, smiled, and kept talking. I knew in that moment Papa was with us, and she was happy. Thank you, Mama, for being an example of a godly woman, for teaching us that our family was all we needed when we need it the most. For your countless prayers you would say in the morning and night to protect us all, wherever we were in our walk of life. We, your children, will cherish your memories forever. We all may say right now, Ia manuia lo malanga, but for me, I know Mama lived a long, happy life. And she is happy that she's home. So for that, Mama, it's not Ia manuia, but ua manuia lo malanga. Say hello to Papa for us. And I'm gonna miss you telling me stories about him. I love you, and I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Ingoa o Janeta Sufia. What my grandma used to always call me was Janeta Sufia. She was the only one to call me Jonathan in our family. I don't know why, maybe it's the Palangi side of her. But I wasn't prepared to say anything today, because it's hard for me. When I was growing up here in Samoa, my grandma raised me. She took me everywhere she went. Você tinha a lofa and always caring. I'm sorry, it's just really hard for me. I'm trying to mix my Fasamo and English, but it's not working. Yeah, there's so many memories with my grandma. So many. I try and think of one, but then it just makes me forget that one. But one of the memories that I have of my grandma is our time here in Samoa. She used to always be with me. She would never leave my side. She would walk me to school when I went to Besenga. And I would cry because she would leave me there and tell me to go to your class, but I couldn't do it. I would cry because I didn't want her to leave me.
And so my grandma said to me, Rela whakali aku ia oe I lalo la au. Well, yeah, she'll wait for me underneath like a bush or a tree, reading her Bible. And every time in my classroom, I'd always look out of my classroom to see if she's there. And I remember looking out and she wasn't there. And so I would cry and yeah. But after school, she would always be there to pick me up, walk back home together, and just have talks about what I learned in school and how was my grades in school. And my grades weren't good. She'll just say like, yep, I'm fight next time. This lady is a very important lady to me. Like she was my #1 supporter. In every game I played in New Zealand, she was always there supporting me in the sidelines, supporting me to go to church, encouraging me to be a good person. I like to say I'm a good person, but yeah. But one of my memories with her is we would always, before I would go to work, I would always say, "Goodbye, Mama, I love you." Or, "Fa Mama, ke alofa e aoi." And then she'll reply back, "Yeah, I love you too." And we also. I'm sorry, this is hard for me. Mama ole ke kama whai a koe whai se upui. Rawa e ngai. Just in my talk, I'll say that I love my mother. I love her. Sorry, I say these things in the name of Jesus Christ, amen. Ya, lo koe sui la mua fa mun buli tamala nga kawang mun buli e ulo le aing. Ya, awa o ele kele sa mun ma ya o wa wala no fitul fa na o si tina. O kelo nga fitul fa na o si tina. Ya. E kasi ale mea le ke mga kuai se kinga se tina lofa o se tina e sawa. O le winga la utala, la afam utala. O te man o asoa o kalabo e kuria o e kumuriki le mpuka e umalonga faile ki se tulo punga o sola loa ai la fa akali mai la o boyfriend ni luma se fale o loa ya ke ile asonga ke fa lo mai fa pea la aku lo kinga male dua le fa la aku male dua le fa ya o kele ko ke ai la o boyfriend ngalo ku fa nga wa la ko
Ia e ngā mawa lea o le asara ngā makua I sasa lea. Mea ngā le whētua se tina e saua no le alofa. O te whawhitai lau sasa ma lau upu tina. A ia manuia lau malanga o te alofa te le mo oe. Sofa Yesu. Amen. Ya, o te tūla ilo wawa ma lo whāloa. So le tūla ilo tōpa ia ma le tō maru. Sunga I tai, sau ninga, alanga tai ole malu le au fia. Ia lo ingoa. O liva mga longo, po siat ki fo le staim. Ia, ola mo le mau, le iso mo le mau le mafutanga ma lo matua wala, wala lo matua. E pele ia o ma mafutanga. Ia, o le fai mele whana ua lost la ko whasamo. Awa, ua lost la English. Ia, ai mo le tole nganga whaftai. O na le au fia. O fai tatu whaatasi me nei tūla I le aso mule se matutina. O le pele al whana o tinane. O le ridau o yona atana. Ia, whaasole fole ia Amerika. Ia, o taimi o te vai e tinale. Pau walanga kuka e whaita mei le rilea. O le whalai Sala elu a le se me whalai inga ngā o amale I sala elu. Lalai ai aska mo tana e whapeo lai whalai se ma moe po spipi. E le inga ngā o ala whangai. Lela leo mo le atoile nganga whaftai tono leo fia. O mwhainta to mo le mawina le mafukanga ma le tina nei. O le aso muli al ma mafutanga ma tina nei. Le aso muli fona. O Kristua le ai. Safa e o lima whamanui. O te whaftai ta mawhalak. O mongo se o wabano. O te whamanui ai le tina o le ai. Aneta, aluia le malanga. Whaftai amo mea uma. I lau whanau. Sa e tausia. Alanga te yotono sa matua ai. Fia te ni uma. O te ni uma fo. Lo matua nei. O atu ia mātou. Savali atu I luma, savali mai tua. E tau I tai lal mato ainga. Lau tala e whai e. La whai wha malos tino lo matua. Au e te mai te ita whapena. Ia ai. Paule se mori mau pupu e watu nei tūla. Manuia tele ato e aso lo matua nei. Ia leta manuia la malanga. Te alofa tele ate oe. Suafa Yesu. Amen. Olo ingoa around Tito. Sumato aina leo Elena. Tito. O maua mate mafo nei Samoa. Sumawa rota nei Siusega mua. E whata alofa atua I le paia man mamalu o le tātou au fia I le nei afiafi. Mo le atua I le whawhitai ono le sumai e langolangoina le nei a whamoemoe. Mo le family service o se mātou tina. Whawhitai tele lava whamanue ta mawhalangi. Le tātou au fia le nei afiafi. E lua e pupu lava lala o mori maule anga o kai au le e eilesi. E le e lau part e play mo kai au. E le alai pupu era mori mau. E ama le part e lena ma le tuafine a whaia. O le pese e mori mo. Mato mana o ngā mo le tina. My hero. O le toa. E ano whaila o tala o le toa. Ono nei whana uina. Nei tausi a te au iau ola. Whaia lo tina lenga luenga 10 times. Nā tō se fugu I mātou.
Na manuia foi ana tau mwhai ngai na ia. Ina ia ta lia e le mātou tama. Le kālesia peo na mātou ia I taimi nei. Na ia ave foi lona ainga. E whamauina e le marumaru. Peo na ia taimi nei. Whaftai tele mo lava no. I love you all in Jesus' name. Amen. Ora watu pa mo le fai. Whaftai. Just bear with us, ladies and gentle brothers and sisters. We're a bit fluid. Tama matua lau tō roi. Te lea lau tino ia lau. Ia. Pea taua Sister Tito, ia. Se I malia atu lau mane o whaua pepesi ar fulu ngai kaimi. Inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is lost, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth, that a hero lies in you. It's a long road when you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can't find
Le maka ulo ila ro kinga karinga se au. Ilo waba malo fa alo fa ta lo fa tu ta to wa rota Siusega mo o lo ngoa po pese Sufia. A me se pa ia mal malu fa ina mo ka su ma le fias. Ile tu tantanga mai o sia fa na u le o ta o ina mai la to me arofa ma la to me arofa ile. Tina a me se le te ngala au. Nei taimi o tu la tu le no sia fa na. Ina tu ni la tu mo mau. Wa fo le asol tina. Hello guys, my name is Rita, and I'm the youngest. I don't really have I don't really have much memories of grandma, but I just know that she was very loved, she was very caring, and yeah, I say these things with Jesus Christ, amen. Hello everyone, my name is Neve and I am one of Mama's many grandchildren, and I just want to share a few words about her today. Even though I may not have many specific memories to share, I know how much she meant to our family. I've seen the impact she had through my dad and his siblings. She raised them with love, strength and sacrifice. She gave them guidance, values and the kind of support only a mother can give. Because of her, my dad became the person he is today. And when I look at him, I see her strength in the way he carries himself. I see her love in the way he cares for us. I see her influence in the values he's passed down to me and my siblings. Mama, thank you for everything you did for our family. Your love built the foundation we stand on today. I love you, and I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Talofa. I am one of Nana's many grandchildren, and memories I have of Ianeta is every time she would come down to visit in Australia, she would always have a big smile on her face, and my Samoa is not that great, and I couldn't really talk to Nana much, so the only way I'll show my love to Mama is giving her money. And say these names, Jesus Christ, amen. Talofa lava, everyone. My name is Lafi Sufia, the son of Bobese and Siupolu Sufia. I am one of Mama's many grandchildren. I was born in Sydney, raised in Brisbane, Australia. Growing up, Mama and Papa would come to Brisbane to visit us when my siblings and I were really young. She spent most of her life in New Zealand before recently moving to Sydney, where she peacefully spent her last moments. I never really got the chance to say much to Mama because of the language barrier and the distance between us. Coming from a family of 7, it wasn't always easy for all of us to visit her. So most of the time, my dad would travel to New Zealand to see her on his own. But whenever we did get the opportunity to be with Mama, she made every moment count. She took care of us and always made sure we were fed. I remember one time going to New Zealand and waking up one morning and Mama had already prepared 2 bowls of spicy noodles with toast. If you know, you know. She would sit there with me and talk, sharing stories about her life and the hardships she faced while raising her children. She even talked to me about you, Engi. Even though there were things that I didn't fully understand, I understand her love and the love she had for her grandkids. Mama was definitely that girl. She was strong, resilient, and loving. Even through the distance and language barriers, her actions spoke louder than the words ever could. The last time I saw Mama was when she came to Brisbane for Christmas. She spent her last Christmas with our whole family,
and she stayed at my house for a few days. When I greeted her, she said she had been waiting for a long time to come and see me and my siblings. I will always be grateful for the care she showed me, for the meals she made, and for the quiet moments we shared. That's how I'll always remember her. Yep. Manuia lo malanga mama, alofa te lava mo oe. So for Yesu Kiriso, amen. O te tulai lo wapa ma lo whalua. Whai isina mo mau. Il mama ftanga ma le tina. E amata tua I nei Samoa. Leian ma whanan ma ftanga ma le tina. Se tina e roto arofa. Sawa fo istai. A ona sasa mātou I tina. Po whea ke alu, ke vai mea le sabali a kua tina. Longo winga o le sabali, e kawango whakari mai. O winga o tina, e le mawhaina ngalu. E oi Australia, mātou nofo ai nei. I foi New Zealand, e asiasi foi a te ia. O se tina e loto mauralo. Ele te sangalin tia nei. Samalanga toilet tina I Brisbane. Ya mātou. Ya, sa whature la tala le tina. Vai ui, on mātou whale, e lai titin mātou whale na mātou o malau whana we ufie. Ya rela wai sau nei la mau. E rong winga la ngare whai kula ke moe, ya ngai kure runga ele se wadwari, ya waku iska me ke moe. Ya, na ata le silo matua ma o tausua le ma silo matua, ma silo matua. Kama fo ile mangala. O te whaita lawan whaangalo ia tau ona ui. E no ua tinga ina lona ma ngase. I Sydney. No lele lo I Sydney le aso a lea mo alu e lamo te fia mafuta ia te. Vai aso atoa lea. Sa unu fono whae wharma. Ma uwa aia e au wingol tina. Uwa aia wa ise a huilele. Ise a me tanoa. Ise a na. Whai mai uia wa aia tu lea tangata. O lea tangata. O isi tangata na maua le miti al tina. O whaea. O io sina. Whai mai kala tina. Ila na video ngā no kāpu. Sina. O kangwale biko. Whaea. O walu lo makua. Whaea. Ke hanga kil. O maa whai mai. Ani. O kwa ka. Kalala. O rea o ngāla rumelia. O ngā whare mai lo makua. O kai loe fo ye iska ka ai e. No tanga wale ru I court le video le. La wa lo makua ka o engi mfaia. O over lo ka. Ya, lo ya le fa merka lo makua. Mai ka ida po fea. Miam. O fea ko mo fo ale lo makua valo. O fea. La o e fai la fo le ngole. La o fai la o kui ngau. Ngo fo lo makua ma valo ma aka. Mai ui sao fo. Ya, o le me aso la valetas. Na umai la va. O foi mai. O la mona hau. E ia se tengi. Ia I lava na. Pupul maftanga matina. E no foi mai le aso le. Sau le foi la miti le po. Sa o whamtala ina I la whana. Pai me la miti. Ua oti la o grandson.
Ia no tangi ale le po. Malam o ke ilo lunga. O ia o loi maka. Wala lo kai au le pole ka fa ba be. Fo lo fangu tina la inga ma fa na u fa ma tala lo ila mi tila. E me tala tina. A kong ye ke ua se tina. O fe atu. O la mona fu na. Ai no o lo ila so na fu me so mai. Mo atu lo tala. O ma liu tina. Ele whanau loa ila loto le anga male fie ia te. Ona wa mwhai ona saunia I tātou. Awa oina I tātou tala le. E whatasia a inga. Le mwhai ona toi maua I tātou maftanga. Ma inga mo aso au hu asau. O te alofa ia te utou umalaba o te whaftai o matou a inga umalaba mai whangalua. Ai maise o matou a inga mai sawa. Loto su mai tala au mai lea fiafi. E whamanuia lea tue a te utou umalaba. O te whaia nei upu malaba. I te sofo Yesu Christu. Amen. Talo falava le malu le maio le aufia. Ia le ikale le ia. O te whaftai mo nea vanua ko whaino mātua maua ma siawhana tua toru lea o e makua e kengera o live. So I got my little prince in the middle. Yeah, my little Queen Lariah. So I've got a prince and a queen, and I'm the king. Five time we'll have no. Show my to aing. Yeah. Ale. Auto paye moto marula le Asia. I fatu lo watu mo whanau pe a whai e o la lava sola to fina ngalo la whena la what. Guys, you wanna take the stage? Queenie, go first. Hi, my name is Queenie. I'm not very good at speaking or understanding someone, so I'm just gonna say what I need to say in English. There's this one memory I have of Mama where I would be sitting in the living room and she would come and talk to me, but I'd always look at her and I just I wouldn't know what to say. So I'd always call out to my auntie or my brother or my sister or my dad to come and help me, but they would never come, so I'd have to run away and hide. My favorite hiding place to hide away from her was the closet. Yeah, I really loved that. And I say these things in the name of Jesus Christ, amen. Talofa lava, Sufia whanau. My name is Prince. One thing I'll miss about Mama was when she would always wake us up for church, and sometimes I would pretend to sleep because I knew we had to go to church today. But yeah, I'm really gonna miss that. One thing I like about Mama is how she would always wake us up in the morning for school, and she'd always say hi to me while I was just mind my own business. And yeah. To be honest, I used to find Mama really annoying because she would always disturb me when I was just my own business. But behind her annoyance, there was a caring woman who just wanted to see her grandchildren. And I'm really gonna miss that.
I can safely say that all of us loved her very, very much, but God loved her more, and yeah. Before I end off my talk, I would like for all of us to sing a song called Ua Whaawhitai. Ua whaawhitai, ua whaawhitai, ua mahi mata e vai. Watasi lava oe, watasi lava oe, ilo une whaamoe. Thank you, and I like to say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Malo lava, so if we're like ingoa o libe. I really thought I could get through at least the first 5 minutes of my speech, but obviously it's not working out so well. O ia o le kamamakua o whaimalo ma Ana Sufia, ma olo ki ngā mo'i, Ianeta Sufia. Oh, ma Annie. Bear with me, my Samoa right now is not really, up to standards with everyone, but I know majority of you can speak English, so yeah. I spent the first 20 years of my life with my mom. Of course, I missed like maybe 1 or 2 years, but I always went back to see her every now and then. I regret a lot of things that I've said to her and that I've, just me being kokalakiki and not listening to her, leaving the house, not doing fe'aus properly. I regret it all. It was, everything still feels, kind of like unreal. Like I can't grasp it. Like it just it hasn't hit me properly yet. And it hurts. I know for everyone it hurts, but I feel like I'm a different case because I am her youngest daughter, and I say that with pride. I've been everywhere with her. I've been to Samoa, so I'm sure a lot of you already know me. I've been here a few times. I've been to Sydney, Brisbane, and I've been everywhere with her. Every time we'd go back home, my uncles and my aunties would leave me with a little note. Vai whaalele lo ki ngā. Vai whaalele silo makua. I'm sorry, because it was very sudden and she's like this now, so I clearly didn't. Clearly didn't do a good enough job. She's always had a big smile on her face. Always. There's never been a time when she's le mawhawhau to anyone unless you're engi. Or sometimes filoi. Sorry, auntie, I love you.
I'm just going to cut my speech short. Thank you for everything, Mom. I love you always. Hello, Malanga. Sofia Sukris. Amen. Hey, paftai whanau mo ngoli mau matangofi. Mo mon whai ngolo malo nei tangata. Male mea fui sa wali merenga luenga. Olo ingo whai malo Sufia. Whai malo maana Sufia. O ue longa whai le whanganga ale tina mo. Sio matou tina. O e mo buana fa mangingo la kitia le o afine matua le a kausilo mo kuale kai mia o kama faila o lo ainga a faila ma misa mo ko sa mangu fo marke ma ori sei tu lo ole pa ya mal ka fo a faila a fai le aru ma relationship mal finge le ma misa le a fese ma misa po le vole po porque munga po le munga la kanga ko a fisi ke ngele mo wa lo finge mo wa kai mi le fa ko a makal ma fukanga ma finge ma ori e kelle o kai mi fai le mele o ki savalia ma ave so finge le on ki le ma kia on ki lo fai le ki lo finge le wa ai man lo makua le mele fai malo ele se mele le apa mai fai mai lo makua mai a o olive o kangoi kaus ke fuko se me pole ongo masinga fiku masinga o se o finge le ana pengo sa mo ko lang mo mau oro afinge fole ole pele le lo ma ko le se mea ya lu ai se malanga e ya lu ma afi fiu fai mai so so nge ku pa se fa kalia o mama o mea nga o wa ka si o yeah no excuses no excuses true story yeah ia o kala anga mama fanga malo tina e sele e ta o winga fa le mo winga le e kai mi o ke interrupt sa o coffee dak polo ma kuare se fia pole alfa mai o lango walu fia ma fia e o ke ngia o ku no walu o lo makua le o lo le kai mi o la fa me la o fal pui la o lo ka wa ku lo makua le ka kala ma ya ku le alofa fa mai o la o ke le fa mai al wa le ma fa pe la lo le anga sa o le stai sa o le kama le o lo tina la pasa tu la mo ai me mo ia e wa ku se fe mai o ese le loko lo fole nei tina ya we fa lo kala ya asa fa ese me na sili ona fia lo tina ya o fa le aonga o sa le alu sa aonga ya sa ka ma fai tamu fai ka ave le YMCA la vai kai mi ka fai so ese me so manai ia ele ai wo wango manga au ia fai le meu ke manga au au le fa longo le me la mana na o io ai o ko fa vale a se tu lo le pa ia mal malo tatoa au sa ro avela missionga la o le me nga sa penga ngale nga fia ma o bibi le roma kuange le roma kua o se mea o sa fai mo ia sa fai al fai ngal wenga le no sa tal tala ono lo vai so tinam so tama e so la ano e abia la fa na we abia ma se fia ka la e sa fia ma bibi le lo matule lo nanga ono nei sa fia e foi sa mo ni fa mlianga ya cha o me so fa mlianga i tono so mato ainga te lo taimi o lo tinale o te tapa e se leo te mana o e se taimi o te la bea i so fafita o lo tina sa faiona lo fai te
mwhaina ngalo nei tina. O te alofa te le shok tina. E ia taimi o tala tau sua e shok tina ia e se alo matua e mei whai māloa o e te whakpena ia o. Whai māloa o e te ia o te alofa shok tina e mama whitanga i Sydney. Le o wai umailona ola i Sydney, Australia. Ia la me si le sa o tau si e fo iai. Sa o tau si ma le wha maoni shok tina e uina te le si taimi sa o le wha maoni. Ia e te wha moe le atua e wha maa ngalo mai e te o le mama whitanga. Mama, a e se mea e se se ia o whai malo o maana malana whanau. Ia wha maa ngalo mai e te malana whanau. Te alofa te le mo oe. Mātou te whai ane upu mlawa i le swafo Yesu Christo. Amen. Ia, se lava la ngona tātou te moaina le tātou wharongonongo ia ma lautou whaafunga i moli mau le tina. O la whaasolo tupea o le taimile nei, o le atu ina atu la binole nei ia whiloi. O ia lea o le tamaitai lea, o ia matua i teine tolu teine. So whiloi lai matua ai. A maea se tautalanga whiloi masana moli mau ala na whanau maia. Ia ona utula i mai lea e whaisa o moli mau. Ia masi o tei mala na whanau. O le mea lena o iloa na nei na o maita wina mai. E whilanu lanu wa ia wingo le tina. Ai o le mea leo maita o le mea lena maliwa i nele tina. No o whae e limo si aki luna o nei. Watu lewa loa ia whiloi. Mua na patalo fatu le manu man pa ia wa fia ele nei tu la fiafi. O le to awai ele nei tu la o mawan mai le aso o se matutina e na tu ai se fa ftai tele o no lo to awai mai ele nei tu la ai o le a tam fai atu e fai sina moli mau o le atu atu mua ia vanoi se tamale o suela ia atone em fai ia o grandchildren ia ona fai se o ia ona o fai ulia love you mama. Oh mama. Yeah, Talofa. I'll just keep it short and sweet because it's getting quite late. Mums like to go to bed early, so keep it short and sweet. Before I say a few words, I've just written a few notes down. Before I say a few words, I'd like to extend a huge thank you to Bishop and his ward for providing us with the space to hold Mama's family service today. I have a lot of memories with Mama. We lived across the street when Papa was alive, so whenever we ran out of sugar, milk, we'd run there, get a cup of sugar or what we needed. They'll come to our house if they needed more food. So grateful we got to live across the road from them. I felt my relationship with Mama grew when I became a mum. She showed tough love, as you can all
as you've all heard tonight, she gave birth to 10 beautiful children. I only have 2, but she told me stories of the struggle she had as a mum. Every time I found it hard, just sweet words as Fatmalosi, it's, you know, giving birth is the easy bit, raising them is the hard bit. I'm very grateful for that. Mama was the first person to bath both of these 2. I'm forever grateful for that moment, and I forever cherish that. Yeah, my mum loved Mama so much. Mum and Kiko would take turns looking after her. I know my mum will miss her dearly. Driving down to Mayfair every day with my daughter Vienna. Vienna, I know she'll miss dancing with Mama in the living room at Mayfair. I know all our hearts are heavy today, but I know Mama's spirit will live on in our memories and in our hearts. Mama, thank you for all your love, your wisdom, and the sacrifices you've made for our family. We love you always. I say these things in the name of the Son, Jesus Christ. Amen. Whaftai whanau ona o le mwhai la wa me se our grandchildren ona o le mwhai la wa ona whaftai ma waisina upu o e teleni memories of te mana tua I se tina o se tina e whaangalo ngata una winga e alofa e saunoa fo I pea na saunoa ni seo tua ngane mauso ma vai atu ai o lungole na sawa o luna alofa o te whaftai na yo matong seo matong tina ona ole tamo whainga o mātou. Lona mativa, lona lea tango limai, te lo taimi. Sa ia tamo whai ono, ole alofa. Ole au te whaftai ai se o tina, ma walu e se ma, no mātou a inga, pato asifulu iwa o tau sanga. O le taimi nei wa 5 wale o tau sanga. So, o le tamu whaingana I o mātua. Wa mawhai ai ona ave ese atua au. Ona o le la lofa whamaoni moa au. E teleni mea o te whia talanoa ai. Ai o lo walofa atu ua vela le whala. E tai au fo I whai nisi mori mai se tele. Ya havia le ola mal malosi. Ai mama ia manu ia tele la malanga. Ma to te alo lo fa tele mo oi. Te whai ale nei moli mau pupu ona. Swafo Yesu Kiriso. Amen. Ya, o te wala watu ia Yesu. Linda, Jemma and Sukalo. Mai. Te sau zu, te ili. Siaki familia atu, aue te ita ia. Te atu ngā tegi ai au mata tu ko paile te toi whanau.
Ole nei afiafi ma le matou tulai atu lunga nei whatulo watu. Ona na ole ole a whaiala matou ma winga ole lo mutua le tulo. O se tangata e loto vai vai. Whainga tā te leo na tautala i mese lava se whapatuputonga whapenei. O le winga umalawa la na le matua lea, le mau mai ata miti nei. A tautala i luna tu lou lava, vai atu le wa mutu ma le afi. E whainga tā te leo na wha leo ni o lato na ngona i le tautala atu. Ai o tutono o lato o loto. Lo yele ngama whaftai mo i tina lea. Mai lava ilo la titi au ilo na lua mai leo matua. Lo ala mai lalo ia Sufia o fa so faina ia Sufia. Tito. O ia leo matua le matu wainga wa o ilo na lua. Au tama nei tala atu le mama ftanga malutina. E te le ase tala ona talo ia limas fu viva tau sanga maftanga. Ola no inga tala fa mele polo te mai na ola mai ya so matu no fu tu a lunga to ina mai a fai e ne la uma tanga ni tala tu la e la ko ia ka nga kan la ko fa le umi la a aso a matu la iti sa fa ave ila na to o matu tina no matu te mai fa malo e pia o pia i vai lima i pia o pia i whangaloa i vaitele i Siusega le o matou o mau ni telu nei. Mo wau lava ia o Siusega i New Zealand, Australia. Ole aso ia o lai titi se i tulou wa wa e pe e tangata matua i tutono o whale. Talu ai ona o leo so matua. Sa whea vea ia e le tamama le tina o le suenga o manuia. Ave tutuila, ave i New Zealand, o le tamu whai susu e manuia. Na tia ia i leo sopo i tutono o le whale. O ia lava lea le sa wala au te miuna. Tina lea, a o le sasa. E kongi le maa leu, kongi le ulu le maa. O maluenga no nā le tina lea, sa whai le telu o teimi. Olo ingo sopo so, na wha ingo ele ngā luenga na whai ele to ina le ngata sopo so, sa vali so o atutua. Ai awa lau so ole lo matua le ia te au telo to. Sopo, teimi uma. Na walola ia leo te tomuma ma walo mo wha, sopo so. E ei le, pai teimi na ua, maua lewa noa te sau e te aonga i pia. Mai tua. Na le aise tupe tamolima e eilo tina te tongi eile pili a mata eile a onga le tausanga te sinova tasi. Se tasi o kolisi tonga o pia. Ele ngā luenga na whai ele tina lea ilo nā lofa ila na tama. Tā mai paonga saka whai, saka nā lau whala, na langa whala, ave i o pia, ka tau maua mai le tupe. Tongi ele au. O le manatu o le lo matua lea. Ina ia ola lana tama. Ma ia manuia i le olanga. A tonu whapena uma lava tātou i o tātou mātua. E le ai lava se isi, e le ai se matua. Tātou uma lava. Tātou te whai matua fo. O tātou mātua fo. O lātou wau tātou. Wau o mātua whanau. O tātou fu i tātou whanau. Alau mo li mauli tina lea. O ia se tangata e alofa i a tea. O ia se tangata e manatu i luma, e whetutu na i ana i luma, e whetutu na i mea uma i na ia. Saunga le mūla na whanau. Ma ia ola ma ia na whanau. E tele lava se tala leanga i tātou teimi. O te alofa atu o vela le whala. Ai o la whapuku o tua ila o mui mau, o te alofa tele i atu i tō. Ia, sei. Olo, tō lua lea, tuma tai lea o Iese, e sau mai tua salani whale alili. Ia olo wafine lea, e e leisi o wafine leo whatasi mai. O ia le le ingoa le,
le sofo le matua o Janet Ianeta. O lo I o se tari al teimi nei le whaona sau me o lana tama I le whaona whaia. O na so I lea man mai tai leo o Glenda. E a so I whai ma Sukala. Lea ma le wi. O ia so I ma le tama le ta la I ko lea teimi nei. O na so I lea ma le wi. Te mai tai leo o teimi. Ia o se whamatalang pupu lea. Ai o le moli mamuli o le mamuli o le tātou po whaktai atu. Ia aha I roi. Sia ngufua kamumua. Alu bakasi o ngufua ka kamivana. O le avano muli lea. O le atu inatu I le uso matua ia Tito Sufia. O te loa la fuafuala wa iolo na taimi. A maea. Maea le moli maua Tito Sufia ma le malona tausi ia whaai uma. O na tu inatu leo le avanoa o na tu inatu leo le avanoa I grandchildren sa le matua. Ale tunai Ianeta e usu esa lato kese ele lato special item na tu loko le ai o le atunatu la no e lato e fato mo esa lato kese a mai al kese o na tatala natu le no o te lo o le fia le nei ma le potkutonga nei o lo ia tangata o lato se le fia tinale o mai ia le tausanga I valu tu e na mo fato a whanua leo mātou ngā teimi o inana mato le rotu mai le whaisal nei. So o te malama. O tangata o tupulanga lea a le matua lea. E a whai o einisi. O mai e whaisau tō muni. O mai tō te muni mauina lea lofo le tinale nei. O mai e whaisau tō tala sa tō tau noanga. Mani ona winga. Whamulmol, o le atu natu la vano ia Tito Sufia, ia Sufia Tito, whamulmol. Ia, o te manatu bela foi fala. Te manatu foi, tau foi na whapupu sa matu muri mau. O te ngatu e ta o to ia wha mai ni o tai loto pa ia ma mamalu o le nei fiafa. O to fia. Le nei tu la ma le tu la yatu, le ava ma le whaaloalo, ma le mingau i o tau luma. Ia whape ngā foi na whairoa tuai foi, lo me tangata ele ngata lea, ia o sio ainga ele ngata foi lea o sio whanau. Ngā wa uma na whongai nā atu leo lo taitai le nei awhiawhi whale ainga, ia lo ni ngoa, o le tinao le ainga, ia o whai unga Sufia, mai le larafanga I sale I lua I whale alili. Ia e tele foi ona pito I to amua, whale ula, ia minisi lavo o larafanga, ia whapena ona inga I aile tina le ainga. Ona se so mai lea I lo tu tamatau, o lo iaisi o watali I mumua, sa u whae ingoa ina I lo ingoa, ia Tito Sufia, wa whamataina foi o ia, I le suafo o sio mātou ainga I sawa I manase, ia Sufia Tito. To lua sia I manase e to lua sia na whanau, tama umanga na whanau, e whai boi po atu o ia le tamai te tonga, ia se mitanga leo sio mātou ainga, ia ua mawhai foi ona, foi nei ona, whai boi po atu sta se whanau, e lea foi
tunu ia mawhai foi ona so atu e foi ia tātou ngafa tai tonga. Ia ona so mai le lesi o tu o si o atali i lona lua ia o la tali le ia Terry o ia foi le sa avea foi ma sa fai foi lana mission e taha i nai foi le tala lei i Argentina ia ai ei foi o siona to o lua ia o le tamaita i o Ashley ia o e whaasua fai ni foi ia ngalu malemana mai le mai foi ia dala whanga le o sa matentai ia e to lua foi o la i nai o la alo ia o teine uma ia le whanau la vanga lea ia ona so mai le si ama pepe o tau sila mai le nei ia le olo o tu i le lilea ia olona ingoa o Ianeta Sufia ia malai te mo le hei sa mo mau ona foi nei o tai au la tu na tu sa mo mau ai la tu na tu la me te loa ai lo mai se so mai la whanau ia fa sa la tu mo mau ia ona o te ka i te lea Love you, Mama. Thank you. Love you, Mama. Love you, Mama. Love you, Mama. Oh, sorry. Whamaru atu, kai whasi oka. Wa ngalo he te ona lele o isi ona ainga. Ela o tari I pepe le o Ianeta Sufia. E wale he lava mai ona o nisi o fufuanga. Ia olo o ona no foi o ia ma le tamaita ia foi nei le atunu apoliti. Ia afa apoliti palangi. Ia o foi ona so o ke o mata o ngafa. Ele na foi tu I Australia e to tasi so la alo o le teine yo le fai ona tu mai ona ni se fufuanga e fa malu go tu se o tei ia ila wava malu fala la ma le fa tu pe atu ia le mata ngul ma le musu uma ma la woni ia fa mai pala fa o tala no la ma fa si le la fiaf e o fai for excuse for mai whatever la fiaf ia ai o tei loa pela foi ona sau no foi inicio uso ma tuangane e wila vai na ele tala no mai la tu a lo ia yo la tu nganga le alofa ia ai mai se foi o le misio le tina o tei no o tele fa pe ai le mali o le tama ia Sufia ai ona sa mali o ia I New Zealand mama te o Fata milo ya te ye lona toi taimi. Ile lua fe male lua na malanga atu ai al tamama tinai. New Zealand mama te ma futai. Tau sanga uma sama te ma futai ma. Ile tau sanga le na te ane ya November na malanga mai se tasi o so ma fai mai o la o malo matu ai Australia. November le tau sanga le te ane. Ia sa malanga o ia ina ua le te Christmas sa faina lang te mafutanga I Brisbane sa malanga fo il tama la ainga na vili mai le tama la ainga matal no fai mai o le ua uman to tongi pa sese o le ato e fo I mai ia le lo matua I nei sa o fia lava ia ina ua fai mai pe tai ina o fo I mai o ia sa to fai mai ua uma ona to tal no I la to o laua mana o ia lana whanau teine e tuui o Sydney e la te vaia. Sa o vaia le whanau nua o ta maana inga. O na mai e non lango na. E na hatu e se hatu lana tina mo na lima. Hawa pe o le nei tamai le tapsanga le na te ade le ngalwenga sa whaia le nei e tama. Ma ue whalima ngalwenga le afiafi. Po le leva o le pos, fultasi, fulua, poltasi, e na ona mao o mai lava le fale ai, whateo wha mai. E le moe ia tea, e moe lava ilona tina. Ia la, ele e tae au ia. Whai le mea ai alona tina, pea whai fo e mo whai sina tua ila titi atu le uso ia filoi, o no siana whanau. Ia na whateo asau fo le, o le ngaluenga lava la le nei,
sa fai pe lava le tama au te moe lava na o ai moe lava I oilon tina pe o ala ia sa fanga tai le tama ona tu olona tina ya ona ole ole ai le ngaluenga le sa ia fai ile aso na mali wai le tina sa o fa longo atu I lumo le mato fali o le tele mai lava le tama la inga sa o fa longo atu fa pe fai lo fuspa no lo fai lava iai ngeka no fo ilalo fai lo fuspa sa o se vali mai luma mo o tilo atu o lo sa fai ai sa bili mai le uso le ya eli a wa vai nga le ai ai se me fa le tonu la inga po le tina fo e fiu ai ia e vili mai lava ya le wa pe ina le pa wa le tanga te fa longo ye lo matua sa fai atu tina o ile tama no fo ilalo fai lo fuspa ole tala sa o fa no mo ina o tini mai no pe ai sia fa pe mai tito alo fa mai sa o le mala ma po le wingo le tala sa o sa fa ya tu la le tamala ai no fo ilalo fa ilo fuspa sa tamama o fa ya tu ye wa ai fa mai o la o tau nu I le fale o la wa o mon tu atu o ya tu o la alu e ni fa ngaruenga sa o ai la val fa no si o to lua na ma ole fa na ma ngaruenga ta tangi telefoni na o fa na ma ngaruenga ona no fole na ti lo atu lava wa fa la to group chat ai la bana no fa ai atu lava o le group chat no lo te pe tapi fo ia ai fo eu fai an tan doang salo pe o mampole a foi tu la ai te tangi telefoni sa tango atu lo o mai telefoni ma fai at ma batali lo sa fa pe mai le so ya tu o mama le wa avel falma o le wa il falma ai o ia sa fai atu ya le o le alme utu fa mai wa te ila va unconscious ya fa atu le o tama la ya ave fale mai gol o yai lava ina ma ai ona ye fo ma masalo pe na se los fumi no te talo na o tal no ma le ai te tangi telefon sa tango atu tama la ina matal sa fa lo mo atu fa pe tama ola mo tu sa o ma fa fo la masalo ye se me o tu ai sa o fa longo lo fa pe ala tala io le ala le meto te fitani si ai le na o ma lo le tina sa o ilo ai na o uma ma lu tina ya neta sa tu ila lo telefoni ma fa o pel manga wenga I ila mai na sa o wa ia no na langona fa no ai sa fa ila val manga wenga le fiafi ma fo il fale sa taloa mai sa o vai la vai lona mafanfana malona fa pia mai ya tia pa lava le ngona o fa no ai ona wa lo tina o le o ti o lima ola ungan wenga sa fai wa tawa na le nga ona wa lo tina mali po Australia le o tino fo atu nei ai sa o fai atu ai atono le fina ngalo le o le ali el tato te le ilo le fina ngalo le ali e pule lava le ali ia tato a fai lava o mai le bala a ia o tato tau lava tato ta pena o lo ia pe lava ona ia ngona I ona lava la ngona fa le atali I matua o te ilo lava le o te mine o tina e ave esel e tu pe lo na mafau mai ia taimi o te fa malosi ia te ia mo fa ia au te fa ia na tala na paula ba le nga mo ia tatu te va ia malosi ma le feal wa isolo lo matua ia ai wa mai la mo ia e ia la mo na mai fa le tina o sa me ai tasi lava o te moli ma wai le tina o se tina fa tua e tumu le fa tua o le winga la famtalanga ina o atu la to I New Zealand sa matu ia I le warota Samoa peitai na ro te o tapuni uma warota Samoa I le me matu no foi ai abe lo matu I warota palami
O le toa lua lava lea sa tasi lava le pau lava lea o le vaenga na o mawhauwhau iai. O lofa I mātua si o toa lua. Ina ua tapuni waro tapala ia Samoa. Ai mata ua le ngana I le waro tawhapetani ia mea uma. O le tauno ta inga ia te au talo whai. Ai nei a whaavai ila ua wao lea la ale ai le ngangana e tatau ona tapu ai ai. Peitai. I lea taimi a te osa matou iai le ngangana I le waro tapalani. E le I whaapea na misi se lotu. E o mai e so uma ti ngā lamba o no mai e sa whawhai e whaalongo atu o lai whena nui mai ia le lotu. E le mawhai o le vai atu e whaavai. O stasi o mea e le mawhai o na ngalo e tea. O te vai a peitono o falsa a usu pese. O pese pālangi au te vai mai. O le anu o le pese lo matua. E pese lava. O na whapele a talo whai. Ai lava o tau mawhai peita ai. Sa o velo muli muli. Pese umai wa pese mata ue e inga ngana wha spiritani ia ma le wha Samoa. O la la e usu ai ia le pese Samoa o le wha spiritani o le pese lea. O lana ngaluenga lama lea e usu mai ale wa rota ia le ngana petani ia e whai a pfo ianga ia le ngana Samoa. O se mea ai o te wa aia lama lona fia I le vaenga. Mai sa ia whai a peale nei lama vaenga se ia o fo ina ua toe. Wha manue ina ma tau I le wa rota Samoa. Ia lea la o toe ngalua ai o ia ina e ui lava lai na mātou te le o au wai malitina o ia ila o mawhilo I le waro Samoa. Ai o fia o toe maua le avanoa e ngalua ai o ia le waro Samoa. O te lofa tele nei tina e te loa fo I lau whanau e alo lofa tele e atau. O lau tama matua lea na whanau ina. Taimi tonu ana ta whao mai ele lo matua lea I tasihiva I wasifulu. I nei masa iai ma ai e ona mata I le mapepe mua lava lea o te whawhetai ona nei whamanianga ia o te whawhetai fo I uso matua ngane ona o ngā luenga sa mawhai ona lato whatino ina multina e ui lava iai taimi o te langona ia lato talanoanga o whapea le awali maenga le anga o lo matua e whai kama whaapiko ai a oe o le tala lava lea e whai I se o tōrua whai mai ia e whaapiko alea lofa o lo matua ia ki Ian fatu leo tito. O au ele fia nā tala. O tu te whaia nā tala. E tutusa uma tātou. Tutusa uma tātou tātou tina. Ai o te ilua. E a lofa o ia ilana whānau uma lava. E ofo ia ngana grandchildren mana great grandchildren. Wa whaamanu ia ina ai o ia. Ia mama Janeta. A whaiwa iai se o mātou a inga. Mai se lawa o nei man whānau. Ia lofa whaamolmole, whaamangalo mai I mātou. Ia manuia lau malanga, ia maua so no whonga mau. A lofa atu ia papa, pe a whai e te loa mafuta. Ia o te whai ele nei moli mau le nganga lotu maulalo, suafo Yesu. Amen. Ia, mo le whasau ina o taimi o le a ku le pese lau vai anga le se skousanga. Ai, o le taimi le nei, o le atu natu lava noa cousins, ia mai lato uma lava o e lato te silafia le mitua. A whai e te silafia le tina nei, ia, lau avanoa le nei, ia makasene po lato mo le ainga ka mole a to su mai ya lo tutil a wol tangi ma pa no ta to time ma no sa 2 minute ya fa popo el tasio el ponesi ai tala na te ta to fare la polisi ka mole ka pu ta to mo mau mai no nei Ia e moana wau na o whātulo atu I le pa ia male mamano le awhia. Mo mofo i ona o whātulo fo I taitai o le sauninga. Ai nei fisilingi a po ai mātou nei.
Oi mātou ni, o le uso matua o Ianeta. Le la mafutanga i New Zealand. Se iau la vai na waru, mamali i Australia, fo i mai ai. O le wali umalaya, e la haiti umai atia. Le titi fo ina mai ta ilea, mātou o teni. Na o paule o mātou o le whatasi mai. Ia o lisi vai inga o la sanga ului Australia, teni mamai e lo matua. Ia wale mwhai lai lātou, a whai lātou ngai luenga una. E wha maa vai ai i le lo matua. Na sawa i lea. Ia mātou whaatali atu i nei. Ia o la umoni maura, i le wha umia foi. O lau te moni mau i le la mafutanga i New Zealand man mata tina. O le mata tina ua maliu foi. Na maliu le tau sanga le nti atu nei. A o le mafutanga malia. E whainga tae na whaangalo. Whainga tae na whaangalo le mafutanga lea. Alo tina ma Ianeta. A o fuafua i mea na nofo ai. O te fuafua e nofo Ianeta i whangaloa. Ai nofo lo tina i nei vaiteli. O le mamao le na o le wā. Ai len mawhai e Ianeta. Ona ape ye se taime e umi e ona. Ona bala la mafutanga malo tina. E mana o lava ye sa. E mawalo se avano eni. Mai le nganu wenga. Ia o tai lofo, ia o lava noa leo eni o le ama whai. Fo ina sau eni e tia i mai I. Le lo matua malto ina fo ia soifua. Ia po na lo matua fo le taimi nea. Sau lo le eni tia i mai lo I e tia i lo matua lea. E whai e la tala ma mai internet. Ia ai anu lo eni e whaso na langi au pilani. O maa le au si lesi pito, anu le au si lesi pito. O le tau le wanu po le iwa le po. Ia o le taimi lana whato au ai. So aru atu eni e o. Ai le aso atu ai whasa ngai ai vitu a rua lea. O taimi au te whalongo atu ai. E ese a, e whainga o tala, e la te le muimuia se tangata. Ai tala noa la ua I whangaloa. O fia se men no foi New Zealand tala noa I whangaloa. Tala noa I la aima. A kai sa Ianeta I nei, ia I sau whapea ia. O lana ulatu o vai whanua la wana pa. Ia, na le pawale o le tala tunai whai ai. Ia toi pepia la waena lai o Samoa. Ai sa ua I e whai ai tā ua. Ia o le tala na, I whamaria te fo I usosio tina ia o lo toini. O na e tele ai na mui al auto rua ia la mai tanga au mai la ini. Ia beia o matua I mau popo le lei o le mafutanga. E silio na lo lofa mapene ia la ua o la auso ia I nei Samoa. Ia, ai langa wa tinga o tani na vai ngale io tu fa mai malama na o malna la le fia fai foi mato tala. Pa pa ia na o fai la tala. Ale fia fai tala la. Ia la paso la tala vai ngale. Ia fa po pa o na uvela fo le fala. Ia time la noa. Ia te ia ona sila fia le tala le sone I tau le famtala ina fo I matou. Ia o se upo te fia whanga ina I le mafutanga lo tina malo na usolea. O se o le alofa. Very tough love. Ia la ua. Ai o le angango ne lo matua. O lo la ainga I whangaloa. E ui ana mamau. I ai fia la ue tatanoa iai. Ai tala lo tina lo na usolea. E le popole apo ai iai. E whai lava lang oke. Ia ai ui lea. O le she's loving, caring, beautiful auntie of ours. We love her so dearly. Kapena fo isian whanau. Esel mawhana lo mato mawhitanga. O te kaya nei tala ma le anganga lo te maulalo I sohpele Yesu Kiriso. Amene. Ia, after mo le noa. O pa ia sa po ma whainga le ale o Yesu tala. Na tu vela le whala I tapo inga. Au ni se mo ni mau. Pa ua lea. Ianeta. Ia, manuia lau malanga. Leanga o te muso o te mo ni mau le te ufa pere mamalo o te mo ni mau pere. Ai o leanga ia, manuia lau whainga malanga. Ia maua so no whaanga I langi. Ma whaaloaro. Whaiani nei tala te sofa Yesu. Leila tua. Leila tua. Taimi uma. Pa tai mo na no. Ya o aso. Wa. O to se sina mai le tua mai ai.
o le mau se whanau sia. Ai, kia whaisi na tanga e lo matua leo. O le tasiwa i wawalu na whatau toli. Whatau toli a iau i mai. Na o mai ma o wha mawai lo wa inga o mai le wala au. Ai o le lo matua leo. E ina i fuku e sina sa na nai lalo le whala. O le lo matua la lea na nofo ma mama lo e sina lea. Paftai leo tātou toi whairoi ai. Ana me sini utaua, leo tātou whairoi. Ia lewa sa unina na malanga. Me lei o lo mori mai fwoi ro wha mo le ausoi. Ia usta lia vata si fwoi ma New Zealand. Ia mai tātou umari am fwoi na wai mai. I rona wha mai moi lea so. Au tātou mautanga. Manuia na malanga Ianeta. Manuia fwoi tātou mautanga lea viaf. A so le vasa o le olane. Maua whai a ina a mai na whau i mea e te manui ai e te o te tai ma lura tātou maftanga whaaftai. Ia, o te whaamalulua tui lo iso le ia whono. Na upai atu iai. Ngau bai bewa tau tū mai kunga. O whapea, le ai. O ia e wii. O ia e wii whanau le ia neta. So o aula. Na ua bea whalalo ia po pese. A wa o la tau le so o ma tanisia. Ia e wilea. Ia atono e stau taimi langa o leo tū mai kunga i. Whaftai mo le manoa. Paesina mo ni maua wina ia enti. Mon mawina le whanau. O si tina e tumu le alefo. Mon mawina fe le whanau. O si tina e tumu sa wa. Pela mon mau. Ni ba bala lata ia. O le mafitanga lo tina. Lo tina le na tua tu ilu mai ifa mai o ia le whao so Ianeta e alo ia e lunga le giu mo. Ma fai e la, fai na. O Ianeta e lo na iwa le whanau. O lo tina e lo na fitu. I lunga i tole o le fitu e ele ono. Lalo ifo le vaa le fitu ma le iwa e ele vaa. Ma lalo ifo le iwa e ele sefulu. O le ono, balu ma le sefulu. O tangata pito sili aia o na anga malu o le whanau lia. Ai o le fitu ma le iwa. Ia o tangata ia matua fatua tangata. Lea la ia Ianeta. Mas tinale o anga le. Te loe mon mawina Siusega tinale o anga le. Awa sifi fo ile o tata wa rota Siusega o tata wa tai. O te whaftai lava Ianeta. Pe no fai atu mon mawina whana o stina stumu le alofo. Sa matonu no foi whangaloa pe no mon mawina soko mai apia o atu whangaloa mai vaitele o pe o malava mena ia e tau muli ia malo tina. Na iwa lava. Ina fai mai Ianeta ia matu. O ifo e vai whanua to te nofo ai. Se nesa siri whaftai e lo ngama. A matu whiwhi wa iso rasu se ne matu te nofo ai. Sa mai e tina alwhanua matu te nofo ai. Se bea venga tāra whai e seisi tangata.
O se tina e tumu le alofo. Pea na muli mau fwoi ni se whanau. A whai mea aia ngaenga lea. E ku whakasi umapi, ku kama, mau kengi, mea umai kongu. O na whai le popo, pea no mai le se me whai le sala ele. E whai le popo. Ai whai ngola le waenga le ngol me aia. O tanga ese. Mea umale wawi e kukongu i. O tanga ese na. Mea nana mato wola mai ai whangaloa ya sola. E o mai lava ya pia, o mea lava nana mato wola mai ai. Paftai tele tato wa fia. O te moli ma watu nea fiafi. E sa o le lawa. Lo mai tau ina tina. Tu lo whana. O tito lava e pili. Grandchildren. O tanga la. Neta. Mamuia no kala. O te loa lo whai e te au. E me se tina. O te loa lava. E ma whana pēr lua makitanga mama. O le alava le umi. Le fina ngalo le li. Ma whana pēr lua makitanga. Te moli mawa te moni tana le. E moni le ata al whautanga mo tatou. O te alofa tatou au fia. E mise le o cousins. Ma la te whanau. So for Yesu Christ. Amen. Mele ko muso sa umay. Rangai umilan man ka upupu. Ese el mayor mamaro tato sa uningal nefia. Etu sa lea mai ngom po pesere. Sa mo mawat pa ese mafai. Ai uso matina. Ori mamaro sa uningal nei. O nei lei umani do dia matau tai se o matu. Au te matu mamau ai. O te pamtai nei mano mata o ki o mo. Ele o se tina ya o se tama ya net. A o lo tina. O lo so monia. So vai pore la le tina le. Pe ya o le au de. Ai ono ro upu. O le ma se ngale. O le mapta ngal tina le a maro tina. E mapana po. Ai, e tai me sau ro tina i lunga. E ko tai me sau ma le to ya na tai la. Ona pai ya leo o muru nga bebi. O te nei roa. Ia po ai na buru le mai ngale. Istasi aso sau tina le mai ni sile sau sa mo, sau le la pare ngata. Ona o sau le man farai ai pai la de popo. Bebe. Ia altina mo to le ar kuk. Ai no saula mat fala ia le mo tua I yofo ia net. Na bisiri mo altina ia. Po pesi. Ora ai poi mo le ia le. Ia ono bibita le. Mata o te. Au te le pai o to ruan pai le. Ol mere ta o pia fala ri po. No mana asau to e fase mapes. Ia ore matua le a ngau le. Ore ala na male to male mat. Ai a I mai nei le matua o te ngai bai te lu. Oko. Ia. Ele umi sa mo bawa tiro. Ore la an turu tura. Ia oro mo mau. O te ro pa te tina ya net. Ona se tina mo ni ai ot. Aro wa fi ai. Lona. Te langa o I pa na o no so uma. E an ro ko ia la tu. No mana pa lagi nak mo mau.
ai o no vai atu e to tele a Samoa e mea o pa Samoa lo mun mang Janeta o te ro pa tele ya o ia manuia ro malala ma o so no kuanga lelang ia manuia tato au pia e sua ko Yesu Kristus amen Kamaru watu maria tu pule sanginga ai me se fon maru la fia te lor ba bela fala e o tula ia tu e bea uma sui fo io le wolo fasi senga mo atone ini se mun mai o ma bea ma ne tai o na tato tai ia o nei tina na mato si te mai si senga mo il mato fa no na mato no foi nei de tasi vai balima o lo isi no mato le ya neta Paula pala no matua te lona matua masani ya matua ni matutua ya ai o te o dala na o tula i mai ya yese te ya ade wa abea o masui ni te ni ona wa bela fo pala ya va toi la fa te o te fia la mai si ro matua le o ka se le o le fa masani tangata ya ni fo i fa wo ese ona honga ese de lo fa fo i tono matua fo ya lo fa o lea ona abatu ai sa faktai te lava Ianeta Sufia ina ia mania no malanga o tatu no lo ia ilo no fuanga sa unia tatu mafanangi e te mau mai ai ma fatani mai ai monei o langa i faito e fo i matanga ia ma fama moanga siria tatu mafanangi mo tatu pa na fa tai fa mia tatu malangi fo i le au fio patesimai tai fo pula sauninga pa tai na to uma ya atu fae mate fae fo i se tasi fo i alo o Janeta ro ave mato tai nei tai no malanga ese de kopo ya mate na go tu tanga ya i o songa ya ranti to o yo so son mo o pe o dala na mate fa tai atu ai fo nei tai mo ya tai ngoi mato ai mate alo fo tele de uso ya neta alofa foi la fia o te fai ai nei mo di mau pupu i so fiskus amen ya asala le umilta to matanga umilanga la so ya nita le se aso tato ne tula ile aba mafalo alo sua sua tata yo saminga ya ai na tsa ile alo na wa ya o lo wingo fono o lo tina ya o le so la titi la vale o Ianeta Sufia ile o tupu iko ya o mato no foi vai isso po tula ele wa le luma la val mato fale tula ele ya o se anti ale ya se me e mana o tina tuli mai lava o te matua ia o la titi fa fea o te oso mai ai tula i a fai va se lawi va fa na maua i loa la tama o te lolo wa le safi fa longo i la munau ina uanga le ngai na o la uso la titi pa wa le la wansi na mana o te agua na fa longo i tala fa mai a pa ele a ngas fala velave ai a ngale uli ai o te mana tua le upu foi le sa le Roma is full of fai pesuma lua au ai te fatanga lofa ia ino ile le ama ai pipi ile le ka pena ala ulangona ina o sawi la fia masi ma satama na maaya tulava ya na tsai lo mutu la e bilile mele fa le pingaki upu moni a te le pelo la na fa mai fa ila moni maule me moni man sa na tua fisi me sata e me talo fa se te ai foi wa fasi o lo tina
Ele i ai lava Ianeta i se leanga. Poso whaalonga tā poi poso leo sta. Tata ele se au tama. Tolu mama sina. A saulolo tina. Pe mai Ianeta. Alu, o sili fo ia o elo to alua. No matoto ma, nai lola lumana. O lo lumana ia. Le winga na lau tala i na whiawhine. O le alofa. Lea. O tole whanau. O uso matuahane pele whanaua. Sufia mai Ianeta. Ia whaasasuru pea lea la. Ia whaasasuru pea lea masina. O Ianeta, o se tangata, sau wā. No au sau resto na ile matu malanga i whangaloa. Mato mai, hoa ai wa tūru whalo break. O i nā la vai whatolo tolo i sau tama. Paile, kau i sala e. Malu mama sina, ma sau tama. Ai toa mau ese atuloa. O lana upu lava ia. Ina wa sawa maliu se o tina. Fono, wa mai oe, manai o uso, manai o tuangana. Lea wale aini o mātua tālofa. Ai o lana tue tala lea. Ia o tau whea lo whami. A matiwa leisi, a lofa leisi. Fono, e te le alu le langi mani o me. Na o le alofa lava i te alu ma oe. O le ale nei tūlā, neta, alo whenua ai musa tina, mamoni atu i aia mātua alofa. Manui an whala putuputonga, ono Yesu, anene. Talofa. Ia. Wa ule e umolole ui Ianeta solo ma. Ia, o au, ma te uole malo matua. Ese ia, te le ale ba o ma tau sang. A o se uole le ia tia. O na taru vai. O ma tai tolua. I e ma tutua fo ini e toia ina. Ia wa ma whaalo o ma kukua kwa ia mama ua. Ia ai uilea, ile mama futanga mai tina ia Ianeta, kele ni mea ua o mai ai. O se tangata fia tele whanota, la ua maltoi ina. Ia o le mātou whai wala vai whai walo o mātutua, o le oe whai ngāo, ia whai alu alu. O mātou whai mana, ia o ne tangata. E leo se tangata e fia e tau sami, mea ia mātou whanota. Ole wha moenga ina ia mato mai tu whātu tangata mato au pa ia. Ia, o se tangata le ai se tangata pito e sirina le lele whai whaus. Pei o tangata ne Ianeta. O mea nau te mai tauna o te moa mai longa tioma o iloa ai o ia. O se tangata no toa lofa. Tele fo ia taini. Ia ianga ia o secret la ai te whamatala lo matua. Ia e no fo lava mai ia e o mai taini nei. O se tangata e le whape sa o se tala ia narula ia whai lesi tangata. A ta o se tala e matua e maulele ia te ia se whamatalanga. Ia tele o taimi. Ia ke fia kau whaadiri suma kua wha. O le longi ka maro loa se whai mai so ia. E mai no matua. Ai lo upe ula ku kamu. Ai whare ko inga. Kau sile ko inga. Ia o taimi matito e malo matua. Ia mawhai ma wha matalanga. O se tangata e se fo iona winga. E whai mai ai o san whanau. Ua ai le ola o whanau alo matua. O te whaafitai ta ma whaalangi alo o maua pe o tol maalos. O le tau tina o se tangata lei tele. Whai mai le upo le stoe ina. Mata opa ia. Ia wa mangeso fo i whala. Ia o te loa umi fo i taini. Ai o te alo whatele lewa te o. Ia te o tō. O sawe whaila o molima, o te nofo, o te musu te nofo guilty, whapea, maharu asolo makua o kire i awi whawhekai aki ia. Kele o kai mima mea sa ia whaia mo a o masio a inga, ai mai se la whanau,
Ia whaftai ati o tō o te alofa ati o tō umalawa. Manuia lau malanga tina o te alofa pia mo o e tuafa Yesu Keriso. Amen. O te tulai le ama ma le whalo alo. Whaatu loa atu i le paia ma le mamalu o le nei a fiafi. E ia le alofa ma le angalelei e le atua. Awa o tātou whenua i le aso fia o le uso i a Ianeta. Tulou e mua na whaelo atu lo nei tangata. Whaamalulu atu i le ainga paia o le uso nei a Ianeta. O au, o le uso tu ofe o Ianeta. A whasiringia. E matua Ianeta. Ai au la titi. A maua o le nofo tani i le ainga sa Sufia. O le tani a Ianeta. O le ulu matua lea i le sibling lea. A o loko to olua o le wii lea o le ainga. O le ala lea lo tula. Awa le whangaloina. O mele lei. O anganu. O ngangana. O mawhawhanga le lei wa o maua. Talua e lo o usole. To te leo le mamalu o sila fia lo nei tangata. O au o le tonga. Ai pe tae o le mawhtanga ma lea usu. Ina i tāua i maua o nufutanga. Pele le ainga sa Sufia i maua. Ai maise lo uso matua le. O mea o malawa e whai le ainga. Sau wha Ianeta. Ai mātala no. Mana fo inge i nisila. Matitala noa matoe. O lana tala iata. O te le fia alu i Australia. O te nofoa i nei i New Zealand. Ma lo ua ta ofi lea e moni lea. Ai peita, ua ta o mai. Wa malanga le uso i Australia. Na ofa pea lea, talo whae. Ai olo na le fia nofo i Australia. Ua mafu ai, o lo ua lea na ngoni. A o te tangi ma whaafitai. Whaafitai lea tua. Wa e a mea lau au au. Ai le ngalo o ana ngai ngāna. So o se tangata. O le alofa. O le alofa. O le atua. E tu mau e o i whaafi whau. Whai se tala a wā o lo to lua. Pea se tama matua lea a Ianeta. Kanofu ai o whai ngā luenga i o i songi e o iene a wai ngai e pare o loa ai. Ia o lo to o lua lea cha whai ma tama matua Ianeta. Ai peta whalonga ta. Whalonga ta. Ai ui lea whalonga ta. Ai re ngā loi a te ia. Ia o ngā tina ia Ianeta. O mea o malawa lea tua. Whaafitai. Whaafitai ona o le uso. Au na ma le tautua. A lofa ma le whamau. Ianeta. Wa e alu ai tu mana wa. Manuia lau mala. Mua. E loa ai le nana. Soifua ona o Yesu. Talo e ona lewa. Vela le whala. Wa. O mi hulu tātou taimi. Languna e fia ma le whaatai le tō o mai. A mai al mon maule e tasi lea te tō e mai o le tuangane o le tina e te tui. Ia ona tātou whai ngina lo lea no tō tūlai mai lea.
e whai i tātou pōkalama e nia whiawhi ka mumoni. Nā te kama. Whakataimo lewa noa o te tautala maleawa mana whai tēti to lo i taitai o sauninga. O te pia wala au te whoisho tuangane o lo senga mai a ta anoa pe whia haisona tala ono lewa whapupu tatu wa whiawhi on whaaloalo te le lava. Whakatai te lava. O lo ingoa lumanai mai a ta anoa o ao o le awhawhine a tūloma mai a ta anoa o pese. E mua e matua le pele a Ianeta le matua a ingoa o lo tuangani o lui mai a ta anoa so o loa. Au te le masani Frank Romero o se o tama te leo tala e whaamatala tala e ia ilona aina e pēla ve so o la ua male a si ona tua whawhine ia pole anti fo ia Ianeta i lo te tau whaalongolongo atu i ona stories e a share mai a mātou. I o i mātou le mātou langa ato pangpango Amerika Samoa. E fia a mata lo u molimau se upu mai le a fionga pa ia le tua e whaapea e mawale le Filipi mata upu mua whai upu tolu o te whaapetau atu i lo uatua i o manatu uma i a te oi. A whaaperetania Philippians chapter 1 verse 3 I thank my God in all my remembrance of you. Ia te oelea o siau until Ianeta. Awhei wa se lau valus lima. Sa whapenana o malanga mei Amerika Samoa mana ia o mātua i inei apia. O le taimi mua whaile nā sa o o mai ai i Samoa. Na mātou mai mātou whaamautu mata whawha i sia Auntie Ianeta. O te mana tua ele tala na whaamatala le uso matua iane o le isala elu. O le taimi mua whailea na o learn hai le mea ta o le isala elu. E manongi, e tipi se tulou. Tu uiaila niani maripikaki. Manongi. O te mana tua ai Auntie Ianeta i lona whatoanga sai hai. Sa whai ma mea whiwhia ia te aulo whenwai e ina ia uso ia Annie Matuu ia ma le tuangani a whatasi le o Ron Tito. That's my first memory of Auntie Ianeta. O le si memory a o ia Auntie Ianeta, which is my dad's memory, o le memory lea sio tama. Whai mai a o la iti i la tō i lona whangalona. Whaasai la tō e o la tō mātua no e au sami. O na oa le ustai. O atu loi le si vai taimi, o umon au, o mai e whaala lawa fi a ai. O no lona ia whaamota leia, mai o mai loa tau sami leia. Ia ua paralyze ua pepe o mai tino. O na taliela ia ma o le whale le ua fiu e su e mātua, a le ua tali e atu, bale lei loa. O lai whaatalitani mai mātua ma le sālua sasai. Ta te mana tua i whapena fwoi a masina i o tonga le ia rai malu ia mato tuputupua e wailoa. Fiu e la fie maua lava. O lesi o memory e sia o Auntie Ianeta. O le alofa. O lana fia ngainga masi o tama. Whelatai. E whaalangolango e po e sia o tamai. I mea whaere a inga. O le alofa. And I want to take the scripture from 1 Corinthians chapter 13, verse 4. Love is patient, love is kind, and it does not envy, boast, or rejoice in wrongdoing. A ofliliwina, le sene siliatu ilo le lofa. O anga foia na ova ba ai po ona i tuia sa ova ba ai sto fafina se mata tama. E se le tangata a sausio tama mai apia o le alofa fa alia i mato. O te whawhitai le fuea o se o Auntie Peo nei. O le alofa lava sa fa ali mai a te au. Upu maa sani o se tama ia mato whana. A le ai se alofa e le ai se o ngao se mea.
e whapena fo i siona tua whawhina, e whai mai lava o ia. O siona te whawhina o Ianeta, e mana tua ele upo le alofa. A le aise alofa, i le aise aonga. Tali tonu e whapena fo i moli mawana ia o usonga o tua ngani, i si o mātou tina ia Ianeta. O le alofa, e ono sa i le alofa, e anga malu, e le mita mita, e wha amawalana. And that it bears all things. O le alofa, na wha ale Ianeta si o matatama. E ufi ufi ai uma mea uma, e ainga lea. Me le awa tele, le swafo Yesu Keriso. Amen. Ya, o te to ia foi lau lau, e ho isi. Na isi mo le mauta roena ngai le mo le maunisi o le tu o le mātou te mā. Ya le mo le mai e tu o le mo le mau o le a le tu o fina leo la so mai. O leo la so mai ya, e mo le mau ai le la mafutanga mo le mātou te nā. E tu o fina ya, o Stephanie Vangana, o ia leo le CEO o le Vangana Electrical, la tu nā tu ele menoa, e whaisa mitala. A mai anu wala watu le te mai ata wa sa ngafa ia suma i lunga nei e whaisa o mau tātou tina, mole, mai ai a Stephanie. Ia, whatilo watu i pa ia male malu o le malu ua fia ia ele umi se mo mauli tina ia ai a ole amataina i mo mua lava ona fia whailoa tulo tangata man mafua anga wala i ona utu i lunga e o te ilo ino lo mo mau te le tue mana o e whaadua ona tue mo mau atu ua tele ia tu maanga lele alitina o mo whailoa atu ia ai ole as I just want to share with you. You may say another grandchildren. I want to tell you what your mom really is made out of. Okay. You know, before I start, just want to tell you who I am. Olo ingoa is Ella, o olo utamau avea. Ava peking of Siusega le lobe hai ya o fa ko sanga o king of Siusega o the first cousin ala ukamau avea o Ange, o Sufia Ange, but e penga ola ua lenga wo o me New Zealand Australia. Au ingei ai upolu, au wal mako ainge o me sava, e o mai me mangase ma, mangase ma le lepa. But, nga ola ua nga whai mea ingei upolu, o ingala nga mawheloa e luma matinalea, i le kasiiva fiku valu. Ina ua wha o tausanga, na wa onga le primary school, i le taimina whato anu nofua Ianeta, o i mei masufia angi mato mafuta i nei, wa sai whangaloa. I le kaimi whaila lea o loking mangkuanga le kaimi ngongo fua i leo po, wa sa leo koe inga. Leo po mea nga lainga, nga la vea le vai al tinalea, me mua o mai kauinga, I was 4 years old. Olo uncle, e au lele. I was singale ulu. Our Ianeta. She was a very beautiful young lady. And I thought, I don't know how she could, fall for this uncle of mine. E kele mea o singale ulu, le ai se kupe le kanga. Wale koe leo. But no. O le alo fai Ianeta I lo uncle. So, Ianeta. Makaramo malo brother makuengo ya epa elangapo. For me, I remember Ianeta. She was always quiet. She always fed us a full teapot of coco samoa after school, and a fa'alifukalo, and the falai isara elu saula. I never found anything in it. Ngale mulia le ulu. Awawasonga. E saule pasi a Siusega sama ongai malifa. Awa whaato ana o le whale ia kaiminga, sa whapea o le pepe muri mai kainga le o tu, kakupulanga fo. O i lea, e rei o le sikausanga vai koe manguia tina, running. Every time I thought, that's the last one. Oh no,
After that was Pua Avea, who's in America. After that, I thought, oh, that's the end. No, come Okasia. And after that, and then the naughty one is Annie. Yeah. Le ulupolongi le. E uma I seng ya koe inga mai lana whakanga ka pisi o ma kekio vayasu. One thing I want to tell you is that ole co-grandmother and grandmother, or grandfather and grandmother, you know what? E lei whaingo fie ia le mafutanga le amakanga o le whakua inga mai la aso. Whangaloa, I've been there. I spent the whole 2 weeks at Whangaloa when I was little. O le maai o le makawhanga I Whangaloa. E le peo le makawhanga I mangase, le lopon venga ngai. I remember Kiala, a waio yuku vai. Mo kisava vali yuka I longa le vainga o whiwhipe mongi ngaka. Ia e pūpūro se vai koso le maa o le awale alu yuka le vainga e asu le vai. Ia ai oka fia ke moe ala. Ka kere yo I Whanganua. E la ka mai ai mangasi. Yeah, I only remember. That's how close I was to this auntie of mine. Ia wai pe o ma o malo brother makua ma ke o makua. Ia o Siusega I ole le si awala le loko sfiskula la o nga ia mako fale. E le liu le pasi o Siusega I. Ia o asonga I sawu ko ola o e ka ken ngale ice papa nga ingu wai la so atoa. So ma ke longa e ku o le la o e ku uma wad pasi ma la aku e mo mua I ku na ma como running e uma le ki po ki koko ma le falifu mo pe o ping ganga fwinge ya so ye saba vali koma yang ko sa vali wa afai ku la ko o fali e wa ko le fali o ku ko e fai saka le fiaf. But my auntie and uncle, I am telling you, grandchildren, if you ever think that you are stuck in life, don't you ever think that what you got is hard. No. I saw and I witnessed how difficult your grandpa and grandmother worked. That's why none of your aunties and uncle are sick. Ma awange uva alongo aku ko kifia ai McDonald. Ole uva inga me your aunties and uncle. Ole ala malo losi. The reason why they're healthy is they had falaika pisi, falai mau kengi, pi umi, pi pupu, pi laiki, sos koinga pi. Your grandfather and grandmother's source of income when I was growing up was they ikangi lima palpala, you know? They were farmers. 7 days. E o ai la susai fu ia ka pisi Sufia ange ma Ianeta. Lalanga le bag. 3 small bags of vegetables. Take it to the market by bus. And I still remember Sufia ange and Ianeta would get a good 70 tala a week. I remember that because I used to ask them. And that was enough. If your aunties and uncles had good educations at Besenga, or Kiko I know went early first, and then Soponga Mako Ngofing Okai Siusega. And Ianeta, Fashia Wila, Yokisawi, because she was my second mom. But Ianeta, she was quiet but firm. But I can tell you that your family amazes me because I don't think your parents have ever described the huge variation from 1978 to now. Wamakua ifa mangu ya inga uma ya le la fo la le ka ko a inga ele atua I say because your mom, your nana, my auntie, yeah, or grandpa angi. If I may from Pia, sola kui oro kamai ya saukai angi kaleulu, you know. And we were young. She was a very strict Christian, no drinking, no smoking. She was very kind,
and firm. But what I'm saying, Ianeta, Guayo Wufua, I can tell you, well, get it for your kosang I for questioning. O ki va ai isi ainga o me da so la kukua e kaso luara e ka kauka inga mulai moe. But they are still at step 1 from where they were 30 years ago. I say va ai lianga lea le tua ya oto. So if you are where you are at now, I challenge you to beat your nana and what she has already done in life. Don't be that same person today. Be the quiet, generous, kind. She's a fierce woman. I'm telling you, not every woman can do what Ianeta has shown me that, you know, wafatino. I say, she's very good. But I'll tell you that. That's my challenge for the grandchildren today. Ya peita to ya neta. Eleva pe kuwa kia kasia. Ya kungeyo langa. Wahala nini maya famanu yang aletua. Awal ku ki ka ofie polo kai força o famanu yanga. Ai alu kai ni waka alu. Ya wakia lima le waka alu ai ku oiro ka ainga. Ia e pei o message ngai nei afi molia twaile nga faftaitele la amu ia oto Sufia Kiko Sufia sopo po bese rani you know what ko kele kangaka wa mori mau ile Sufia Fia olitina. You know, there are people out there where nobody witnesses for their own parents' funeral. That is a sign of a family that is full of blessings. Ia whaamalia le tua I whawemoe tutoe o tina, whawtaimalo o avanoa, so I fua mai ia manuia. Pamai pushmo le kai se luan komaria makoi. Ia whawtaimalo avanoa, o ia mane mawalunga le tatu mawhtanga ni tura le fiafi. Ya, after for you lewa fano ya tu te chat. Ya, lewa mawar ma no minute fa yisin mo po wa. Mera le ya ole ala fo china le ainga fa ymun no. Le no ha fa shu fa me umi. Mera le ya. Su me lo su me fa no. Ya, after la fo e la sunga le fa ymun ba. Ya e fatalo fatule pa ia manu saune sunga teta e sauninga ia ai me sei fo ia whawhiangainga ia o ainga ni lua ia o whaiona moli mawina ia nei aso mo anti Ianeta ia sa noho whapea ia ai longa a whaise moli mau ia o nalina whaalo longa mai ia rang ia aso po ia alo tau whaiwi ia beita ia lewa estofa ia ua whaiona moli mau ia le ainga ia o Sufia ane ia mātou lea mai sawa ia ole o se moli mau e tu sa o mātou maftanga ia ma anti Ianeta o le tausanga e lua afi ia sa mātou malanga mai ai ia moli silafia ia o lotina ia o lona tuangane ia Sufia ane ia wa ole lona tolo le whanau se o tina manase e ole lua afe na mātou malanga mai ai ia ma mātou no nofo I Siusega ia taimina ile ia ile fale la ia al fale tuai sa mātou nofo ai ia ima ua maseo tolua ia maseo tina na mātou o mai ia e mātou tina nofo ia ona na mātou mai o te ola se itu lou e pa ia manu malu ia ile ma first child ia mātou mawhtanga nei ai ia maseo cousin o tuu ia maseo na ainga siaki ia ma Rita e ngala lai titi ia ma Annie ia sa mātou mafuta ese mana mawhtanga pe oni moli mau nisi ia ua mai atu ia o se tina e ote sa ole lei pata ole na ote a fifi ele alofa ia e mateo ese o te lei lope na ia ese saunoanga pas whamatalanga anti Ianeta na o tailo ai na ita ia mātou ia ai mese lava mga ua ia mese tolua ia
tali le leia mātou aso o ma ia mautinoa Ianeta. Ia le lei mea ai, ma inu mea uma. Ia e whai ala la tataloanga ma se utina. Ia te iu te whalonga tuai, lai whai la tala. Whalonga wala tita o tuwa. E te whalonga, o kala ea inga inoa whai. Ia ai le bisa pa le si aso whalonga. O leo kena la kala o whalonga. Ia o kala skamalo siaki lai whai. Ba o kena whai a kala siaki. Ia, but le taimi nā ia o te whawhetai fo ia cousin tuu. Taimi uma sa o le lei, o le whatoanga i Saraelu, Maukeni, o kase mana ia. Ia, e mai te lei mātou i Savai e lei se me whapena. Mai te ole Savai e lei e ini. Whawako mai makau ki kilo seo anko ma seo anti. Maukumea uma e mese lava. Ia o le lotu, le mamona e iei mautu ia molo aina ia welfare or something like that e maupumea uma ele mauki ngoia Janeta, making sure everything was in place mo mātou nei ma ua se tōlua ia na ola ia le i o le taimi se tu lo te olai ai pese ai ani e whaingoa pepe a la taimi na le a o ngai ani pesenga ia aina mau mai wa umana ia le ingoa pepe ia pula lo fole atua e ola iwa ile mo ai o kai me kua mai ani mai pesenga fai ngo bebe a bla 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 ani with that loud voice da ia ai alu ani la o ma pele ma kino no ia mai uncle hardly said anything o seu uncle no ia so quiet ele se tangata tala no so ia ese foi ele ne tala no ia tala no ma se ko lua ia ai alu la eni pela ngate ma ko no ko pise tang fama natu mai fo ina le tala and he was so spoiled what maybe up till now no what malan so for ele lo matu ina e pe kan fama ko mai fo ngalo mai ba ina fo fai mai ya eni fai mo pepe ai pela kan fama ko mai fo le ma kan ka mai ai ia fai mo ale pepe ia na ola le pepe manuia fai matala malo to lua e o so tina fai mai ia fai ngoa fai wana fai ngoa ia Annie so my first child she named after Annie and I'm telling you Annie she's a smart girl ia la fai poko fo la maka makua pe ia Annie ia winga uma ia ngalo kele ma se ale fai se pe au wa ai kan lo makua Annie ai alo fa matua Annie ai como Annie Jonathan yes ole pele malo matua ina ngata ina matua mafuta ina ngata na ia maavele a ia ala no matua esele oti ngai le kaimi o se another memory ngai le kaimi nga fa mai lo ango I so ko lua mo esa va ese asa fe alfa mai o sa o ia le ina ma sa vai fa ia la weekend mai sa no la ma o kulo fa fie fa ia la fa sa no so ko lo fa rai ai ola so nai mai oh no que nem lupo fele me nga ho ai fa fi oh my god nga que ala ia nessa ai fa ka ma no me ka no nga e ala fa mai ai me que ala me mali ai fa pe ma o se la se tem vai ku ha mo mai ai ku le passe vai kele a wo ia vai le o se ba ka ma no ma fa fi la yo ma le passe oh la fe so ko no ki ngale mai ka ka la no passe a wo ia la na o mai fa fi la no ma le passe ia la moli mau o se tina lo fa le moli mau wina o se o te le moli mau le aso se anko ia ba to le ia so fa tai le lo fa le tu mau ava no le e ma fai na moli mau se anti mo I la vai le fa o fonga mai o ia ba anti fa tai tele la va lo wa lo fa ma to te ese le lo fa na fa na tanga sina lo fa e o te one ele lo fa ia mai ma fana fa na tanga mana your cousins ia pena ia tu ia ele trafoneka and she's a good girl ia ole moli maule na ia mani tele fa utonga ne fia fito enga stato tina ia ile anga le ole tua e fire ne moli mal ele swa fa Yesu Kristo amen Manuia tele la malanga Janeta Ui, la Maria ko asa ya su mai ya
tai lava le onsa. O le toi whaluaina le aso le nei o tina, ia Ianeta, au lava le nei, lona wingi. E tau lava on tātou onsa, i pa ia man mamalo nei, tai au li malua. O lo ingoa o whaamui tau loa, tau a sa ngawha, i tau mua. O au o leo sola i titi o tō lua o lomtua lea o Ianeta. O e i leo Abel Amo o Sufia ane. O le taimi ua pato a whatasia Ianeta ma ani. La o whao ngā le sua whaani, o atua sua whao. O leo so. Sa alo atuai ani sa wai, ma au maia e whai a la whiau. Au le iei le whanau lea na mori mau leo. O le tele o mori mau leo ua mai. Sa awhi whinga ia, o se tina le lei sirilon tau i penina. Ai sea, o te whaupuina whapea o le upenga e tau ai whamota ale o lau saa le mori mau e fia i nefia. O ngā ruenga i Ianeta ta whatino, mai lava i lona lai titi, se o lau ina lau, tau o fiafi ma pula la moto o soi fua, ma la au lo le tua. E fua i le tua whanau Ianeta maana. Ai ua peia ia o lelu matua i whanau ia, sa tutu la i nei fiafi. O Ianeta o sina loto maulalu. E wha maoni mai loto alofa. O mea mai ia sa o whai tonu tinane o Ianeta. E ala o na vevesi no mātou a inga i nātou sang. Ma fua mai lava o ani. Ai sea, leanga o li tamae fi naui mea ne lei mo la a inga. E le mawhai o na manatu manao o Sufia ani. I se mea ai whale tonu. Na o malanga mai ni usila i tasiva fitu whaa. O le tina nei ta pena ina mea o maula malanga. Ina ua whata autolia ia mai ata anoa le tua a ta mao le tinale. Sa tinga ina lava le to ina. Ua matua le soifua. Ona manao leo Abel Amo mai Ianeta. O le a au mai le tama i mātou te tausi i a pia. Mea sa ngā lulue i le kampanile ne ia e veni. Ia, ona mai lo le Ianeta mātou tausi. Ua vaai Ianeta le fufo e avi ai maia. E toina. Ma vini lo le taksi mātou wou. O ina o le fale o le fufo. E luatu o na maua lea o le ngata lea la uala. Ai anu la uala o papa e o nisi tūwai. O lo o iei le fale o le fufo. O tūru mātou tāwari. O le loe le ave taksi me u whai wai le se ava noea. Ia, ai ua te Ianeta e lou. Ma le ave taksi o lo atu loa. Si i lunga maltoini. Sabat almea le iai. E amata le tanu maale le ala lau papa. Pape nā foi o whai u. Ai nā o le o ngā tongu e wele la papa. Ia le ala si i lo lea. O te wali taimu e tala vau lai malas. Te wali le tūru la. Tūru mātu ta mā i le fufo. Uma le fufo. Toi si i mai ata anoa. Toi mai i le taxi. Mātu uma. E watu le tongu o le taxi. Ai te e mai. Mai le sa unanga iana. Talia. Leanga o lo ta male tau. Sa ili le
mai mananga. E le talia ina lawa e au taxi. Pe mai, o lana fiso swani na mō mā ua, maltama. Tā lofa. E tele tau tanga na vai ai e ane mai Ianeta le situ tino tele o le kampanile ni e veni pe ona uta ua. O le fale tele la mana e te wai o loa si atoa kampani. Ia o nasa ulea e ani. Wa sa no foi la vai tuo e vini. A o le pam. E ura ia Ianeta le au. A o tua le fale aisa ma le tula ke le te wai o loa. O loa ia ave luman. Ia eva aia. Tofu ma ngā ruanga. O inana i loa aile ki nani. E o lava le po. Tau mwhai e utu ta vale a company. Ta vale uma. E o mai i. O se tina tau mwhai. Ia, e maa ngai me o ta o whaia le aisa. O loka aisa la poa. Ta la o e maa keki i le. I sefe ia e whai maa keki. Kai varsu senge le. I poloka aisa. O mi. Ia ai fasu tene le afa. Ia ngai mena na mo e vai malole le sefe o urua. Ola mai ngafa. Ia ai fua ngafa maki. Sa telefo ina. O wanu ai longa i whangaloa. O se nuu e mana ia tele to e au le ninu. Pau lava lona lona. O le sami, o le tele, o le ai, maunga tu sao ngā. Nona wingi. Ia ai fiaro ngalui. Ia umalo e whatawa vale mai nana tulou le fia. E fia hoina i o uso. Ia o le tamam tua le sa vai ala inga le taimi lea o mai ata anoa te sala. Ia so mai ai ma popese, o le mau, ia ma whawhanga. O whai langi fo launga i la tauna i uso ia. O tau wawai e mawhua. A o walu i whangaloa. E umaloa ngā wenga le stona ai. Whai lau whaoso walu. Walu pasi au sesi. O le mea umo. O kaungu umari. Usa maa moe. O moa sau sisi. Ia wa kufa e ngai o uso ia. A pe ngā kele ngai e skona. Ai o whapela wanga kere ku. Au mea whakufua ia e vei. Ia le afu le lau o. A le lau o ke ola. Ia. O le netina. Ia alofonia le tua lau. Malanga Ianeta. E le ngalo oi. Le mawhai o na ngalo le mawhau. Le anga tau tala pēr ma tau no Ianeta nei u. E alofa ia te au. Ona sa o si ina le to ina o mai ata noa. O le ana foi leo le uni o le ola tau a sa. Ia manuia o lau malanga. Maua so no whaanga mau, tawhani o le no whaali o tātou tap au sini. Ia so i fua mai o manuia tātou whaatai. Ia, o te tulai le hama al whaaro le tele. Whae mina ene nei sa minga le nei tula le whiawhi. Ono mori whaftai tele le sunga le kopo e rini tātou leo whaatasi e ine. Ono mori whaftai tele na manu o tafo le tātou whaatasi. Ono lawa noa o mawhai na tātou whaamai mai. Le nei manu. O mouto e sauninga o le tina. Nai whaaringa mo laso ata e au. O le tau se fulu, o le awhatau ina ai, le toa sau linga o le tina i nei le malu nei. Ona mole atoe leo na tina maliu mo le no le sama tiu mau. I ngā tau luna mota lava e susen, ngā tau luna sama sifia uma. Ona whaoe loleo po kalangi mo le awhia mo le aso ata e au. Ai o le taimile nei o le a le whatau ina le pese a Grand Judgment se bea na tau atu.
Lea lea whātaunuina le slideshow, le tū lea, lea o tau tangtanga e tu iai. Whai e tau te leo, whai tau te leo, whai anau tau i loa mai tua i ngā whamunu. Ana soso atu le titile i tua atu, whamunu mori. Ai a mai. A mai ane slideshow. Ia ona langi ia lea, langi ina no le vinga o whai. O le ausuina le ainga. O le whanau o le initua e o kai juju te la la tau suina le pese whai. O se pese fia i eri tina. A mai. Ia ona o saule wha o mātu le tātou a fia i se te talo whai. Whaktailo. Alu tai.
Ia, o te lo lea whakupu la tātou sauninga le mea whiawhina le esi tātou pisi. Ai a mai ar te talo. O nā lala mai pele ia i lo ma whakaro i a tunu. O lea te hiwa mai le mea i a tumaiti. O lea te hiwa mai le nuti o le whiawhi e po le tina le whiawhi. E maua whaisina whasini na marusi i tātou le whiawhi. A la whai tātou te talo. Tau sia tātou ni ai. Tau matalo. Ma mātou te maure langi, ma mātou whiawhia laura le leitu la. Mātou lea nisi o lau whanau, ma mātou mele mawina le leitu la. Ngaluenga le leisa whaia se tasi o ua whawhini, ma tui mai le lea le langi, mātou te ngalu e whatasi, ma whau na mai le ola i mātou te tūtasi. Mātou te whawtai tere le neia whiawhi te mā, o le alofa lau tero lau whio mo i mātou. Whawtai lau tala le lea ma whaina mātou noa le mā whanawhana. Ia o malelea mai si vai uma o tu na mai ata o whaotanga le mātou tu. Whamaria mai le neitu lala a mātou ta api. O tasi lau whina i moa mātou sauma le nupe a mātou kua iatu o mātou aina. Si taimo lima mātou tango fia me aina fuatino la rawina no so mātou mārusi tini. Mātou te whamamoa la whamaria ina la wafio nei me aina le mārusi o mātou tini. Moa si na whasiri na mārusi o mātou tu. Mangalu mātou i mātou se whamalia lātou na whasaunia nei mea i whatauina. Mangalu mātou i mātou se male uma lau whia, o mātou ole walau toi mea uma. E lātou suafolo wala pele Jesu Kirisu. Amen. Ole māsisenga sa saunia ele au rofa, o se isauia. Tātai mna tō leo a tātou o mai si ui o le. A moi ni aso o tātou tina. Ia vea lalo leo. Tātou wā, tai mawhonga ama o. Pa ia o ai nganua. Wan pa ia lai tātou walasi. Ia mai te foi o le pule e fia. Ma, tai tō maina. Moli ene ngā mwha te tele lama pa ia o la whenga ruenga. Kua mwhai ona pa au mai ni whiawhi. E mai se foi o tūlanga tofi tonu e kalesia le mamona o le au pa ia o aso e ngata ai o tupu mai. Pa ia malu o Samoa. Wā, aingo tupu, aingo ngofu, aingo papa, ma aingo te whaiwha. Pa ia rama lea i kama ma ainga pui mara kama. Ma lo whaktai, paolo mga whamawalurunga e malu ai, ainga nganua, leo whamaloku mai lama no ko pa ia maloko malu, ai se ala. Ona o lo tau sila alofa, ma le amalele, i ainga nganua, ai mai se le tinale. Sa suru whai ai to tele, pe ona mātang o fie mo mau ni fiafi, o le tina sa maua, le tamau ainga mai ni atua. Mori to ene nga ma te tele lama ele sumai a fio mai mali mai na tala mai ao o mau o mai le so lo ma tu tala lea ya o le tala lea e fatava awane nei fiafi male ma tanga man ya nato leo ya ini cho fufuanga wa sauni mta pena ya pa yo ai malua yo le la to tu lai mai le ta imbi fiafi ya ma fa sila la lo fo ya bai yo le tala le ma nga fa te tele ya le to me o mala o to ta ya le aso fa mo o ta tina fa te tele la. Ia, le tu sili se fam talanga, te lo leo sa un mai le tu tong of tama i fafu. Ai fam mole, le fa ngau ia, o mai le meta sami fam mole. Te tongi nei, fam mole. O le tong of tama, ma sa unia le olofa le wawata le nei,
ia ma se vaenga se sosuane mai le whanau a Ianeta. Solo mai lau nei. Te noa whapea te rea wai atu tai a no sina nao sina whamon mole a whai te rea wai atu tai a wai te kuha ma vai atu nā. O te inga nei na o reo te tu muli atu e sa lo lo tua hau ma tui whana kama.
to